valulua ve inga le tua. Te loa, nau liru staimi ia, whawhiroa atu malu o tātou. I lātou e o tōwhia e te ia tātou o sa. Ia, pitai o nei tai au, ia la tātou, mo i sa iri le tua e la tātou. Le reo tai au, ia atu lea whaasolo i le sfulu ia. Mo lava teito pe mwhaina, tā mes tātou. Pese lea e whātou mua i tātou, e leo tai au nei tai au, wha mo lava.
le tai au le tātou mtua te uloto. Le ilunga le tātou le tai au. O le masina nei, o le pumoni. Peis mai ilunga le tātou le tai au, peis mai ilunga le tātou o le tātou maufui lea. O au nei o le ala, upumoni, ma le ola. So o le ala o tātou iai le, o ngā tono le, o le tausanga. Ia o le, o iuni lona sa pati mo mol nei, o le vai aso lusu lua nei, o lona wha autuina, o le sa pati o le upumoni. Sa pati o le atua. O le tātou leo te ara mo mai tuse le tikolo mtau pelu sufa. Lona whai upoe valu. O le whaatonunga a le atua i sauninga e whaili whauta whai me tautaulanga. Ia tu ia mena o laua. Whai mai le upo le atua ia mose e whaatonu a rona e whai me ia. Whai mai o e whai ia so uma. Tono whauta whai. E whaatonu foi. Whai mai o le tūla whono e whaavau. I mei o whai ngā taulanga. I tupulanga o le nuu o le tua. Taluaila ona o le tātou leo tai au. O le upumoni, o le sāpati o le upumoni. Sāpati e leo se mea whaiata. I leo se mea whaiata i a Yesu. No, o ma tō pala na tō e le atua. I e tena, mai ai e tena. E whaamanatu ai. Ia le mena whai e le atua. I le amatanga o le fōwhanga. Na umoro aso e ono, whai sāpati. Whai mai lea, o le maula le, i naua, o fuai a mai. Mo le leo tai au nei. O le tau mai sāpati. So o le sāpati, ma le sāpati. So i e tau mai ei, si a e sue tu spa ia. Na i loa i lea, e always a, e iei numera e mai e le atua. So, tai au lan nei, ia o le, ma le vai aso le nei, o le wha mawhaina o le sāpati. Pēton po i lau whanau, pētu. Awane o tau lunga le internet. It's le aso sāpati, lunga o telefoni. Gotta be very careful. Awane tala noa i tau friends for ia normally pe o aso le vai aso. Because langa e dangerous le mea. Patu le, be careful a o tau, whaonga ina o tau telefoni ala sāpati. Mas tātou amen. Te na peto fia nisi o tātou. Pe, mana ye, sa veo le telefoni, ma break kai tātou sāpati o le atua. A leo tātou nere, o toi wha manatu mai ai e le atua. Ia tātou lana e kālesia. Le tāua. E leo se upepelo. Peano whaiata, e leo se mea whaiata. Ia Yesu. No. O le aso na whaatua e le atua. It was instituted by God. Way from the beginning. So e le fuafua i aine e kālesia pe tausi pe le tausi. No. O le upumoni. It's a truth. Way from the beginning. Taimi o creation. Taimi o fofuanga. Mai e le atua lona sāpati. So e whapena fo ila tātou le kālesia i toi taimi. Tātou uma o whafonga mai. Le kālesia le atua. E le ngata tono le kālesia ma le tau singa le sāpati o le atua. Whapena fo i tono tātou ainga. E mas tātou amene mo Yesu. Because e le compromising e tātou.
You must never compromise our young people. You must never compromise. Don't play with your phone. Ele whai ai ta'alonga fo ia, ta'alonga. Man, gotta stop it. We need to stop. Peo break it tātou sa pati o le atua. Little things, e mea la iti fo ina e le mamawhai o tātou mawhau whau. Al mena e oti ai tātou. So o tai aula nei, ua au mai sa pati o le atua. Whamanatu ia te tātou mo tātou a inga. Le vai yaso atole nei. Whai tau iai leo tai au. Whamanatu ia te tātou. Aise nisi e fau mai ele i maua leo tai au. Lei i tātou leo tai au la available. Le vai yaso atole nei. Whamamafa mai ai o leo pumoni. It's not a lie. You must never compromise the keeping and observance of the Sabbath. We must be very, very careful. E mai tātou amen. Okay. Tātou talo nei tai au. Ia sao tātou sauninga i lumo le tua. Lofa le tua sosan mai. Mai ale ua i sauninga, i lātou e te ia tātou ula i sauninga. Ai mai se le tua atu whaptua i sio tātou te tai, tā upo le ne yaso, ia i le anga le leima le alofa o tātou tua, wha upenga ina lana uauna, o ia la whea ngai ma tātou sauninga le ne yaso, tātou talo te iloa e o le sāpati nei, sāpati e toi whai tātou paputisonga. Talo lea alofa le tua ma ia, i aile le matautu ia i tono nei malu. E ala le upo le tua. Talo whamanuia le tua, se o tātou taitai au au e maise le komiti, o le vai atu nei o lai mai i sunga ia pasta ata i Samoa, o lātou o Samoa le whaia le online, worldwide online. Talo lea mo pasta ia feta, pasta ata, mnei la inga, launang sua se o tātou taitai. Talo i taitai mtanga luenga i supervisors, maise lau whai ngā luenga talo mo le kalisia, si au au. Ia tawhai tusa i tātou, ahona ise a inga e whawatu ia o lātou loto i lunga le ala. O i loa pu wai waa ua umar teimi. Ahona ise a inga e solomuli, ahona ise a inga e whawai vai, ona o me e whai. Lu ingo ngā luenga e tu mai e le atua, e testa i o tātou loto. Tātou talo mo seo tātou mtanga luenga, toru talo mo pasta sua, tua tuelva ingo le tātou, te ingo le tātou whantoru, talo mo leo whai ngā luenga, talo mo tātou. Talo mo to ina, tātou tuufaatasi, talo mo tātou uma ti a kono, le a onga ti a maai, tātou uma le kalesia, tātou tuufaatasi. Awane i esta ngata e masar salo lo no loto, sau masar salo le kalesia a le atua, toi teimi. E mais tātou amen. Ne yaso ma tātou tapo i ngā tātou talo i le atua. I le upa a Yesu le fina Samaria fui lea. Pai mai o rosa ili le atua, ia te i lātou oe e tā puai i le anganga ma le whamaoni. Tātou talo le atua a vea nei sāpati longa i le langi, whafofonga mai le atua ia tātou me whai, tātou tāpua inga. Ia au te loa tofu a tātou manaonga, su mai mo oe, tātou sa ili le atua talo, nei tai au, matu atu i lumo le atua, lofi na ngalo, mai se manaonga o su mai tātou, ia i leanga lei, ma le alofa le atua la tātou wifo, ma wha maularo i le atua nei tai au.
Ia mai lo mātou tamai o le langi. E pa ia lava oe i o vau au. Le atua lava oe mai vavau e o le whavavau e whavavau lava. Oe o le atua sirisiri ese o le mana ma le malusi o malava. Oe o le atua o le tupu o tupu o li o li. Ia ai se tasi e whaatusa ina i ata oe. Wow, oe o le atua sirisiri ese lava. Nei tai au o mātou warsa ili lau fio. Ie au noa ma oe le nei sauninga. E whaifua lava la mātou tāpua inga. Na mātou whamau lalo lea i uluma. O mātou abatu o le vi inga ma le whamanu. A wae sili lava oe. Whaftai tele lava. Nei tai au e tā lapu i puia le nei malo. E whau whale mai lo noo. Mātou te loa lo malanga mai la tui longa le ala i le nei tai au. Talo lea le li ie ia mātou maua se tāpua inga. Se tāpua inga le li ie te fia sila ma iai. I mea mātou te whaia i tusa o tāpua inga ma sauninga tō fia mātou te whatino ina. Le li ia lofa o maia le whaalo alo. A maia le whaai te ete ma le mingao. Soani mai iai a te mātou. A o mātou wosi atu le nei tau langa i lau fio. Talo lea whaamnuia i lo noo. Sili lava si o mātou tai o le lai. O e tō fia ina e tui le whata le nei tai au mo leo singa le tau langa. Talo lea le li ia i a tafe mai. Le whata mai le langi. Le swau umnongi. Le swau olive le li ia. Ina ia tupu maula. Lau e kālesia i le ola mai ante oe. Talo lea whaamnuia le li ia i lau on taitai. Lona soifua tino i lale anganga. A wasa uninga tō fio le nei sapati. Talo lea whaamnuia i lau ngaluenga wao. Whaamnuia nei whatolo. Whaamnuia i ate mātou malava lo mātou tua. Mātou whamaulalo le li ia ufitai mātou ilo walofa tu noa. Mai ai sauninga nei sapati ilo lava vi inga. Wha mangalo mātou se ilo lava swafa Yesue uole mo mātou talo toi nei. Amen. Rā mai sta atou whaamene. Ia le tua lofa le tua whamnia. Tātou tāpua inga le nei sapati. E ilona file mui a te tātou uma. Ia a o
tātou sauni atu mo le teiteinga i o tātou sauninga lita e ala ngasau. Pamani e tele lava le tua. Ia apanelo i o tafa, whatalofa tangata na i o tafa. Mai whai ai, ia, au et whai ai happy Sabbath. Ai whai ai blessed Sabbath. Amoni ia lava le tua nei tarau. Tu lafo nei o tātou pespesenga, te wala watu mlo ngang whaloalo, whaonga mai o si ufonga matangofie, walangi ino vi ingo le atua li nei tai au, whatatali atua ile amata ino tātou a ongo sapati. Pese mo mua, se laulua sumalua, pe aili mai le pū, Sila ye avele swafa.
pese soai lua selau lua sefulu. Walata mai le aso. Amene moli atule ngang faftai mol fanga ino to si fonga matangofie walangi no vi ingo le tuale nei taiao ye tulan nei ole atato langi fatasi pese amata ha fenga ile ofisa la onsa ye mol talo le sile faftai. Taro fora ingo le tua nei taiao. E beto luane o tafa ma e whataro fai le shauso a tagata. Fai ai le leile atua. Amen. Lau fai tawina se vaenga le tuspaia. E fai ma upu whawhira i le taio nei. I le ainga pele o le atua. E fai ma au whawhira i. Ma le leo o le whawhira inga i le taio nei o lona sapati. O maia,
Ia tātou alalanga fia ia Yehova. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou wartaga. Ia tātou atu i ona luma ma le viinga. Ia tātou alalanga ia te ia i pese. Aua o Yehova o lo tātou o le atua sili lea. O le tuputele lava o ia e sili e tua lava. O lo ilona ao o mea loloto o ilana langi. E ona fo'i maunga maurulunga. E ona le sami na whaia lava ia. Na whaia fo'i le lau ele i ona ao. O maia. Ia tātou ifo. Ma ia tātou punanou. Ia tātou tōtutuli luma o Yehova o le na whaia i tātou. Awa o lo tātou atua lava ia. O i tātou fo'i o le nuu o whagaina ia. Ma le lafu ma moe o ilona ao. O le aso nei, a whai tātou te whaalongai i lona siufofonga. Aua nei whaama au tau loto. E pei ona whaia i me ripa. Alanga se amen e la ingone tua. E ile taritonunga ma manatu mawalunga. Ine nei tai ao, le inga pelo le atua. Mai ioe whaatasi o tātou loto i le nawa yaso. Sa la vasi no nanu i tiute mawhaiva. Ile uta ma le tai o se sifo ma se sae. Ile ifo ma le ae. Ma e ile taritonunga. Sa iai au o le fili e tau mwhai e tau fia mai lo tau soifua ma le tātou wola e awane i tātou o mai le tai o nei. Pei tai o le ao le atua. Na ia marutia ina ai le soifua o nau auna. Ai le ngatai lea o le ola o lo nanuu. Lea wafu aire nei tai au fau na sapati. Eo ila wafoi na malama i urungalu ru whalai mai o le tapu itea i lo tau soifua. Mausama wane yola. Mai ila wafoi na pipitia e mamawala. Ai le mawhai o na ngalo i le atua o lo soifua mo lo wola i tai o nei. Pei tai i lo su mai mo lo tala au mai i nei tai au i le malu o le atua mo lo sapati pa ia. Tātou tere yo mai fua ni tai au. Au tātou mai whaatasi pe o lara whai salabo. Wa tātou mai tātou te pepese fia. Ma o tātou alalanga fia i le atua. Se alas tātou amen. Lolo winga ya tangia mai i. Tātou te leo mai tātou te alalanga whanonoa. Ai tātou te mai tātou te alalanga fia. Alalanga male oli. E mata mai mata o le atua i fōlinga o le atua. E mata mai i fōlinga fia ni sa pati. Se langas tātou amen na ingo le atua. Ona vea le upo le fionga le atua. Ma vea leo e whai mafonga o rana auna. Le sunga le teitaito ina. Ma hia mitone. O te avatu ai le ao whaatalofa. Ma le leo le whaafira inga. Mātango fia ni tai ao. I le mamalu whaamata fia o tātou maftanga. Mai lava i ona ao si o lava i ona iu. I le nei tai ao. O te whaaftai ai mo whaatalofa atu. I le pai o lau whaingaruenga. Le su o le sunga i ranau auna. Le sunga le teitai o le wharitolu. Ai meise le loa o le au whaingaruenga pa ia le atua. Mai whata whaita ulanga i fia i tutonu o New Zealand nei. Ai le ngate lea o le sunga i awao. Ma o latu ainga. Ai meise le mamalu whaamata i fia o e kare sia teitasi. Matagaluega teitasi. Vi ia le atua. Ilo toi soifua tului. Moro tātou wola au auna i le atua nei tai ao. Ona ufa apea tule nei tai ao ta lofa lava i le swafa manu malo i suke viso. Ele whakaroina i le tātou uso a malo e malanga mai i atunu i fafo. Pe ona iaina i tātou uso au auna i mai sa moa ro tātou mafuta pea. Le ngata i sunga i whawhia ngainga e meise toi ina. Le swafa manu malo Yesu Keriso te whata alofa alo ia tu ante utoni nei tai au ta alofa lava. Ele mawhai ona whangaloina ne tātou sofou o e na mawhai ona manu malo ina. Le atu e ala le vai o baptisonga. Pe ona whai atu te mosola
Ele baptisa o tagata o tātou ole le langi. O lea tātou te le lalo langi. Tātou te ui whawhita uri, tātou te ui puapua ngā. Au ina e tofo ina i lo soifua au auna. Pe whape i lo tātou wola au auna mo tātou wola tuna atu le atua. O le atu le whawhita tele ia tau e mwhena su mai matala mai aure nei tai au. Wai peia o lale, vai salamo o tāwita. E ui ai na usa vali no vano le ato le oti, fa mea te le fefe ai se metasi. E fa pe nale ruinga mo i tātou e mwhai na fau tono ne e kāresia ma tono pumoni le tua. E fa pe nā se la ngona ia i tātou. Tātou te ui pua ngā fa fita uri. Ai fa mai tāwita lara fai salamo. E ui ai na usa vali no vano le ato le oti o te le fefe ai se melea. Aisia, si a fia le leiro e fa mo le langi. Ta latu na tuku mau. Pe ama vai o pua ngā. Saunia le tua le langi ma le ola e whawha. Le whakaloinga ma aure tala lei. Ali ima tamai tai tia mai. Whaftai lo tau soifua foinatu mo le tua. Ia walawa sa iringa o le nganga mo le malo le tua. Tina matua, matama matua o sina tono tātou ngaruenga. O lo tūru vaina ngaruenga le tua. Mo le atu wha malo. Ia tau le suafa manu malo e sukeriso. O te wha ta lofa tuaire nei tai au. Ta lofa lava. Avea leo e whai mafonga o le au whengaruenga, meise o le mamalu wha mai te whio tātou mawhtanga e mori eire ngā whaatalofa i lana onu te itai au ao tātou ngaruenga. E sunga ia Alaimoana, Pastor Willie Papu, ma le wharetua ia tiana. Whamalo tau, whamalo whaatotoa le tua marona whinangalo. E ei te tonunga ua tō whia whaapitoa ma le langi na wauna ilona toi taimi whai, ma le ITULA fai ua iai tātou, o tātou mautinoa, ua i whai tutoa lona toi whio mai. Tālo i le tua, iai le angare leo le tua na wauna, stei fwoi tūla i au le tua le sapati, ia whau pengaina ia upenga ma le langi. Ma ia whaangaraina i le ngangana o le tuaso, ia walawa le whiau mangaruenga le tua le tai au, ia tau ina uwha ape atu, alofa mai le tua le sapati, ia iai le anga leo le tua ia te tātou. Ma ia whapena o na tūma watu ia te ia rona viinga nei masa uma eo o i whaavavau e whaavarawa. Amen. Alau ia ma whaalalo tātou fia, la tātou tūlai whatas, la talaina nei sauninga, i lona viinga e lua se lau ruas fumleiva o Yesu e o lai.
ino mo le tua le ta. Lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lava lo suafa. Ma ia tu mau lo lava vi inga. Nei maso umai o lava le whavau. Awa o lawa fia o le tupo le langi ato ma le nei lau langi. O le atua moni lawa fia o mai lava le amatanga o lava le ngataanga. E ifo tangata umai ato e le atua moni ato tasi. Awa o e lava o le pule ao ao mea uma. Wa ifo lo nuu le nei tae ao. E wha upopo ina ma wha tele ina le vi inga oelo mātuatua. Awa ua te tau lava maono mea ia i mātou o lau whanau. Le nei tae ao e le whaititia lo mātou nganga whaafitai. Awa e tali tonu o mātou loto ana lese noa la wa fio na ia te i mātou. Po whea ngai i mātou mani whaafita uli. O ni whaanoanoanga mani tinga i le nei tae ao. Ai whaafitai le atua i lo walofa ma lo wanga le lei. Sa e tapu au ina ai le ulufafo ma le ulufale o lo nuu. I fe au matiute masani sa whenga iai. O nai o mātou mātua mātutua i tonu o mātou fale. Ai maise o nai whanau sa whengai ma o onga. Whamalo whaafitai le atua. E le ipupuro wa ao. Sa tau wheturia i foi fofonga o lau o fio. E lawe ai ma whaaola lau whanau. Wa silinga i se tala whanoa noa mātou te maua le nei tae au. Ona o le anga le lei whai pea oelo mātou matai. Whaafitai le whaoletanga na e saunia mo lau whanau. Na masa ai lo soifua i ka le vario. O lo finangalo alofa awa le i whano stase i mātou. Whaafitai e sui lau a mia tonu. Wa tau a mia tonu nai i mātou uma te to dasi. A wala mātou a mia tongu e māta ngā. E pisi-pisia. E leanga. Ai whaafitai lo walofa tu noa. Wa e tau i masuia ia i mātou. A wa whaalia lo walofa maofo ina mai lo soifua. Whaola ia i mātou le tingatanga sala. Whaafitai le atua le leitai au. I le soifua mnuia o le ngata i lau au whai ngaluenga. O lau whanau mai e mātutua se o lava i se o au pito i titi. Ai whaasili le soifua mnuia o lau au auna ma le whalitua le leitai au. Whaafitai lau whaamalo longa. Whaafitai lo wanga le lei. Sa e malutia ai lau au auna ma le whalitua. Leo mwhaino mātou maua se mafutaga fia le nei tae au. Wa mafuta mai lau whanau. Matalaia pui alo malu le nei tae au. Ai uru fale mai lau whanau. Mātou te ifo matapu ai atu i ate. Ai maise mātou te whamau lalo to i ate oelo mātou tua. Awa i mātou tangatanga sala i lau sila whangapa ia. Le tua whamole mole. Ava le te mai. Sila alofa mai o fonga le nei tae. Ma e tadia la mātou i fonga. Wha mangalo i mātou uma te to tasi. I mea ua mātou wha le tonu. A leu ma se ai i le tātou wāwha whega iai. Wha mole se ia e wha mangalo i mātou. A le nei tae aole tua o mātou atu i lau fio. Wai whai fua le nei tāpua inga pe au no mo oelo mātutu. Mātou ole lea mafuta mai. Whaatasi mai lau a fio mo i mātou. I nei avele nei tāpua inga ma le nei sauninga. Ole ngate nei a mātou lata tua i ateo e. Ma ia e whaamanuia ma ia lau whanau. Mātou te talo le tua le nei tae ao. Se teimi mātou whaalongo i lau a fionga i ala i le sona. Alofa avea o mātou loto se ele le lei wa umona tāpeneina. Ina ia pa uia ele fato le upu moni le nei sapati. Ina ia tupu maola mafua mai. Tāpena i mātou alata na e fiu mai.
Whamulia lau ona o sauni mo le sona le nei tae au. A veo se puna vai wa e ta pena ina ma saunia le nei tae au. E puna mai ai le vai o le ola, le vai manino, le vai mamae, ala i lau fio. Whai numia le ngā lala lau whanau. Whatumu ina lo mātou ngangoi. Mātou fo i fia o e whamulia ina i mātou. O istasio i se venga ma mawhai le nei tae au. Se maftianga le tino le loto le mafau malalenga. A lofa pa i mai lau fio i mātou. Fa sao loto i mātou uma le nei tae au. Ina i mātou tāpua i fia i ate oelo mātou tu. Te ina i mātou uma i lo lofa tunoa. I lo lava suaf ke riso o mātou ole mwhafte i toine. Amen. Whapto leo tātou reporte ma sane ono tau whawhoi tātou reporte. Ia ono tātou teimio la le mwhai ono tau whawhonga mai o lau watu tātou reporte. Ia o te loa, ia e te tanga ia ilunga tātou screen. Ia po iei fo se puletini wa e tau aoina. O inalo iei uma ia tātou reporte. Ia na tanga ilea. Ia po laltu langa na ilau e kalesia. Ia e tusa o le nei sapati. A whai o eisa mana o mia, no winga tauna o atu lesi kampai. Ia o te whalea mali mana o mia na, ai a whai o le lei. E tauna o atu kampai. Ia o sili atu. Amen ea. Ia, whamulia le atua le tātou maftanga le nei tae ao. Ia ma tātou ripoti. Ia tau te sila. Ia ba o tau whaitau iei i le nei sapati. I le awa ma le whaalala e mo le atu whateitele lava. Whai lau tuse e kale se te tasi. E o lo tapereina. E tātou ripoti whaapitoa mō tātou campaign. Ia, te nato le a usi whaafonga ma le tātou whaalongo le tula whaapitoa nei. Ia o le tātou viinga whaapitoa le tātou angsa. Ia malauria i ma le whaaloalo. Ia i lātou uma o e o sāpenaina. Ia masaunia le viinga lona lua. Ia e wha mātangofi ai le viinga o le tua le nei tae au. Ia mata pena ai lo finangalo. Ia wal tātou le sola nei tae au le awa mal whaaloalo. Whaaftai. the potter erased.
Yo e wa ulo le faipu. Mo mea na ye faia mo. Se la sta to amen. O le atu nga fa te tele lava i la ufi pese e tu sai ma le vi inga o le tua o mawalunga ma sili ai o na mawalunga le vi inga o tatou matai o le langi. A o te whapitoa nei o tatou whatu la usa mai o le teimi whapitoa fo nei tu nātu na lau te tai a o muri ai ai le sona ai o le teimi whapitoa nei ma le no whapitoa nei o le ato e tu nātu ai tatou wata maasani ai i lunga o tatou screen i ne mwhaina mai mo i tatou ia ma e mawhau ai ia o tu nātu ai lava noi na o te tai ma lau wha lava whaftai. Alo Pasi, Tuufa Mulimuli Papu. O lea sa manino lau fosanga le amatanga. O lo e sa noa i le tūlanga fo i le e te lea iaina ia tūlanga po le atonu aso tātua iai. O lo e peltonu fo. O le whāna o le tua. E ka le sia uma e o le la mosa me tu tisi bula lawa le tua e ngā e ka le sia. E mawhai Willie na e tau talatala la iti tua. La ngale la o pei fōlinga e tau whenumia i le FEAU le te tau au mai. Ma le tau singa le tau whitua i whaafonga Samoa ma le au whaatuatua le a po iei mātou le sa. Le tūlanga lea e se tau kau kontatik la iti e lau whaamang. Pe o leo te tau mai tau ngatu. O le emphasis le tau au mai e lau sunga ta mawhai FEAU. O le tāpua sapati. Ya. A o le mea le o te tau talanoa tuai. A whaida tā ua le sāpati. A le tā pua ista ngata o le kālesia le tua le asa. Wa le kālesia le pele lop. O te yo el mea le sa no iai. Ai, o le mea le o te fia o li loa ina. Te o le tau paisi whenu mea o le mea le sa no iai. O le wha ua o sāpati. Ma le tā pua le tangata o le tua le sa. I o te watu o le si wha umati. I o la ofisili wha mulimule le usunga le tamawhi se au. Tai. Te tele lava whātanga, whaftai Fesili sosoani le tātou prokalama. O le mauleana o whaitauina, o lo iai le Tali o Fesili, ala Sili lana whauna. Whātusa i le atua Papelonia e saule o Papelu, o le wha ese ina. O le ata o le lotu kerisiano i le so, o tofu ale lotu ia maana o onga, maana tali tonunga. A ua tu'u tispa ia, ua fuatia lai le tua, whai mai le tua ua pa'u o ese ma le fionga le tua.
Foi mele po tspai wa tumu i nei sia. Le so sa le kinisi masi le nei ista. O pe oni mea pa ia le atua o mai le swafo Yesu o fifi ai. A o mea fa pau pau. Fa fona la fa pe. E fa. Wa o fa alongo foi tasi leo mai le langi u fa pe mai. Lo unu ue. Lai tau tala i Papelonia. Lai tau tala i tangata lai tau sile sa. Lai su e fua moa i lista. Lo unu ue o le nuu o le atua. Tangata o le atua. Wa fa pe mai lo unu ue. I o tau o ese i atea. O ese mai Papelonia ma meia fa pau pau. Ina ne i fa atasia o tau i anana sala. Ina ne i tofu sia o tau i ona mala. Wa sauni le tue umalori pane tali tau ale amakete e whai unai. Whai tau whalinga sfuluona. Ai sau mala o to sao le tue. Ai le mana o le tue whano ai malana whanau. Whanau lai lotu ese. Lai alo lofa i le tua. Tā poi wha maoni i le tua. Ona ua pau o malama o iai. A ua teimi o FEAU MULIMULI. Lo unu ue i o tau ese ma ia mea. Ai sea langole a wha amuta le tala anga o paneta. Te mafau fau le aso nei. Wa over se lau tau sanga i nei lo tu asfitu. A le teimi mo moale o te tala i tu e pi. Ma te tala i whape nei le upo wala ama. Ai sea, wa toe a apa le atua i a Samoa. Ina ia malama i le pumoni. A ole i o na hangi le matangi whai ua le amaketo. Ma whano ai le atunu. Ma fu alfuina. E ala ina se sao au tali, se sao le vemal FEAU. Lango le olo o tunu. A i te halta ngata ona ua pele lana lotu. A ua o mamai lona tato. O tele ina tia se me tasi. Malo. Pastai atu lau sunga tama FEAU. O le mungu e molo wa no. E fut tento nunga e mau perto vai pale nganga i lau sunga le FEAU. Tato faso pea. Ai, hamul molewi. A fai o le tau singa lea. O le safati. Mai e fo linga mai e ila malisi sili le feki inaki a fai o le sapati o le mea to ito lea na malinga e se ake viso na fua se au na fape mai le tua o lo ta li lea a fio atu e madiu e to ngola Willie Papu tong yola tangata ngo ya fa tanga fa tawa rofa o mota le ala wa sa no mai o la office ko yola ma fa mole fa ko o la office bi fa mole o fea o sapati male maling ki ngai sa tau na pua nga ai ro ta to wali le metawa le fa tai na maliu Yesu Kiriso i kalevani ona ole am sala o le ale ana sala, mo mori o ane tolu fau poi wha. O le ana sala, o le soli tu la fono la valea. Soli tu la fono le tangata o ana sala. Ma liu Yesu e whaile tongi ola, o lau siri atu whatanga. E matala o tanga neina tātou ngā oi. O matala tu la fono o te ngāoi. O tanga na mulilua, o tanga na pepero, tanga na whasio tangata. Lana o ma liu Yesu. Pena ale nei asa pati o tanga. Fa mele ya ko po lofa po sfulu o se tausi tu la fono uma ai soli le metasi wa nga sala o ia me uma ai se ai tai sa tani sapati fa eskero lo sfulu fo po lo sfulu ia o tausi o sapati e fai ma fai longa i le bawa uma o tou te lo ai o ia o valo tua o le fai longa le tua i la fana le ma foi val au lo no o tou ese mai o ese mai me fa pau o Papelonia ai stai le tu e pero lima fa paiva o fa ato toina o ia ona abele o ia matupunga o le ola e fa vau ia i lato uma o e usi stai ate pasta a fai video le tau finga wa do sa no mai to e paulo lo sidi fatala to paulo a fai o le me o sa no tama FEAU a fai tausi le tula fono uma ai anga sala i le metasi wale a ma atoa fa mata Papu te taritonu o le afuanga tonu na fio mai i le tua tino tangata ina maliu wa le ta umai lo lo to fote i fo mata umai lo fo conscious
we are tatou na whanau ma le angasala tatou whanau mai ma le angasala roma tonu usu tomu wa angasala tangata umalava ma ua leo o le viinga o le tua ua i sapaki ua le mawhainga kausi pe whaamamalu le sapaki ngai sori kula fongo sapaki mata e leo lea na tō whaai le tua le fua wha le tua ilo na alo ma liu ke viso ina ia maunga la se anga wa wa lea na wa aso se tatou e whaavau i se tāwhino se mea aisha wa tatou tangata angasa ai tatou whaatua ia Yesu o le ala lea wa malie ai le tua aisha pako le ami o tongu tatou uma we are all sinners ia pe o lau tau whinga lea ia whamaluru atu a whaifu o le aspa ponga mai whamaluru atu papu ai nanu whapena atu ina ne iti wa tatou toso sa tatou mea enta e wa ta la tatou woi whaaka ua le pito le ai ki a toa al whamoe le tua Papai patanga ngata ai ma whaola o le laula Papai patanga le o mani no atu lo finga ma no mulmuli le papu mo le papai ele leina tali e Yesu fatanga lo finga lo ele a ngasa tali o le upu Yesu e le sao il malo le langi i lato uma fai mai a te au leli ie na o lena te fai al finangalo o lo te ma o le langi Fesili la le finangalo ia ko po mo mua fa upesful valu o lona finangalo ia e fa nau le upumoni le upumoni tolu a me ta'u al tispa ia le upumoni Ioane su fafa po no nei le ala le upumoni ma le ola talia il fatto tu nai sa no mai ai a lona lua Ioane su fitu o lau fionga o le upumoni lea o lona tolu salama se lau subiga se lau falua o le mea moni fo i lau tula fono fa fonga la fa tangai tangata e sao langi i sai e luas fuluono a lona fo upo lua o le manino i le upo le atua ina to mai e o tau pui le ai fai to o le se le mafou se i ulu fale atu le nu uami o tonu le nu una ta uami o tonu ina il fatu o tua i le toto masaa o le alo e totasi a o le nu una tau sia le mea moni fatu una alfe au le vatu o le pumoni to uia o tato manatu ma isu e tapo i fua mai lato i ata lato fai o polo inga tangata ma mata upu o le tua tu ielo tat fa maulunga i le tua a usita i le upu o le tua a e teritonu ya Yesu na e teritonu lea foi mai Yesu e la e sa a o e le sao e le se po Willie Ai tatou whamene. Te manatu i au le soonga leo tatou le sona ni tae au. O leo wa tatou iai i le tapu inga malu male. Pa ia i le tua le havano tau al nei. Ia la atu i si o tatou teitai. Ia mo le whauwina o tatou le sona ni tae au. Pastor Willie, whamuni a tele lava le tua. Lau sunga teitai ni tae au. Talo fatu il malo tato au fia o sumai mantala au mai nei tae au tarofa lava. O le apunu mai tau au se o festatu talo. Lo matu tamahe o le langi, whaaftai lo walofa ma lo wanga le lei, we a apa mai de toi ITULA le nei paneta, ma sa iri lau whanau. E lau whanau i e kale sia malotu ese. O e fia maua le ola e whaavau ma fia i loa lau pumoni. Ma tau whaaftai le loa ao te ina mai ai la tau. Ina i mwhaina maua le hawa noe whalongo ai. Mausta ia i a te oe. A ole i o le na aso e whaamuta i tala anga ole nei pāneta mātou te iai. Pai mai nei tae ao mātou su e whaatasi. I lola maswafa Yesu a ole malau tui nei. Amen. Ia te mwhalane tātou Fesili ma Tali alo i nai tātou. Ia manolo maua pia ni tae ao. Ai sau Sili ana Sila lo ao lo il tātou mai ki tua i o whaun mole.
Okay. Ai sau sian silelo au lunga o te pole pe te Fesili te wa. Waita se si te oile ta ua te lelo Fesili. So isi temi ol Sila te Fesili ai ala foi Fesili li sangata ai le malama. Ya to ya no ane nei ta au. Oh, lo Fesili lo si me le tu de fa molita to Mike. Tai la ITULA vai, lo sunga le, tai pasta. La lo yo la usili le o sau mai tono le tatung ta upulea sa. La ungaina le tolwai asta lwai. Ya. Awa usili atu lava fa mole mole se itoe fa manino mai a. Ia le tūlanga lava lea i le tausinga o le sapati. Tātou. O le vaon tātou tausia le sapati o le atua. Ai se itoe fa manino a tili mai lava fa mole mole lava. Ona o la ua va ai le tūlanga le iei. Te le iloa iei lau sunga ia e miso sunga le uwhainga luenga mal mamalo le tato e kale. Sia tūlanga la iei mātou iei. Whaia matu sauninga i tono falsa fo ia polo fo ia haya. Au te mantua o le sunga o lau taitai i te lea na hawa oa mele mele. O le ele tauna ave au tu te utusi i sapati. E soli sapati. Ai a uma na mato sauni. Ona mop leo ona whaongale o le veki mai tono le. Ma matua whai al furunga i pur sapati. Te u mea. E langona i lo uloto i te aulu maniki o ro tino i li steimi. Ai wa maua nei e wano te Fesili atua i pasta wha man mole lau. O le ale se senga o vaenga i e lua whaftai. Ia, le lei whaftai. O le pele na taua i o Fesili lea. O le O le mātai e sfulua le alo whaitau atua langa e awhia i tātou e kale sia tele. Sona o tile la tu au seito mai ai. O ilo atu e lau fariseo na tu whapea toile i a te a whauta o whai au sol me saa na whai sapati. Au whetale atu e a te la tu. E le whaitau lia e o tole mea na whai e tābi tei na uwhia ai o i a tō mai la tu sa i a te a. No ulu whale e le whale o le atua na ai fo e a reta o laulawina i luma. Me saa na ai o ia a tō mai la tu i a te a. E ngata lava i lau whaitau langa. Whawhongala, e le whaitau lia e a fo i o tō tu la whono. O sapati uma o solia ele sapati ele au whaitau langa i le malu. A ele sala i la tō. Whai atu tō i neile o sili i le malu. Ana o tō loa le winga o le upu o te loto i le alofa a ele o le tau langa. Po o tō le whasalaina o e sala. O ale ateli o tangata. O le li lava i o le sapati. Whengainga tuai e whasi ma moe. Le anga mai fufulu uma. Amutu anga aluanga mbafal tapo inga le sapati. Mo leo whaitau langa. A whai mai e sua le sala i la tau. Ai se a langa o le tapo inga. Le so e ling tātou malu. E ling tātou fale. A tātou le whamaina mea tātou tāpua iai, o tituli tātou. E alalana whai, ona e leon tātou mea. A aolo na mua tātou whale, ia e leise mea le a whai eise i umal sāpati an whitoa whama mahalea. Okay. Ia.
Ta lo fa la sunga le. Tai. Tu la ai Talofa maleava ma whalualu. Ona o nisim ta upu na o ta fia mai tolu vai aso ta luai. lei. O timna o la sunga pasta fa mulmule se to pa i la vai le no vai lunga le screen. Ile ata o le fafine. O le ala o te malmalama o le fafine e fasino lava le le kalesia. Ai tolu la manu o manu mai e tu le vai fea ma fea ai o to e o fasanga la le fafine se to e paitasia e la sunga mo se fa malama tele ina mo au ia mala o Fesili lo ele o sa Fesili na o lo umana o e te to e tia pa ia fa mole a la o Fesili la lo na lua lea sa ta ua lau sunga e whaumatia lo le Vatikana o na tatou lua lea ua fio mai Yesu whamolmole pasta o ai e whaumatia ina le Vatikana lea Ok, se o tani mo le Fesili mo o le Fesili le fine le tu sami ma le si vai tu il fanua o le fine moni la sauna o le ata o le kalesia le tu e avea le FEAU o le FEAU o le famsinonga o umal taimi e alu la il fanua ma lau ele o lona winga o le FEAU e alu la langi atoa una le na langa Willia Miller tasi valu tolu o na mata atu i Amerika na loti South America Europa atoa na fiel na FEAU a solufu lua o topo e fio mai ai Yesu tasi valu fa Tali tangata i lungo fale pa peo la fio mai le tulo a po mao ai le ai ona whano no ai lea le tau il great disappointment Peitai e whai upo ono whai upo sumatas whai mai ole nei e au ina ia e tōga balo. Whaatanga e lea tua le mistake ona o te tonunga o Lot Kerisiano e fio mai e su whai whamsinonga i lalo nei. A le eit whai tau tani e lo fito le langi lefa i e whamsinonga. A e fio mai e su e o mai toi wa umal whamsinonga. Ia. Peitai la ena ola tu suan mal malama le ala ala ngai lo fe aulea ange lo tolu palinga sulfa o pe ono sulua na lo ta si ange lo lele tau no to inga langi wa ya te ia le tala le lei e fa mabau tala le le te tala isul ma te lo sulfa tala ina fo ile nei tala le lei o le malo e fai mamoli mau ia tunu uma o no o mai ai leo ngā taanga. Ka leila lewa o mai nei teimi la so, a matal whamsinonga o eo tiltasi walwhawha, a lewa utatou pai mai nei il whai unga o whamsinonga o e ola. E uma lola so roma le fio mai o Yesu. Silo na lua o le fine lea o ai e wha e whaitau le whalinga lea mta upa sufitu. E sausa wale lango ina o Roma e malo o fatasi po ni fo sfulu. A e lato i loloa o faseina lato. O na fasanga lole o lato. E faitau falinga mta po sufitu il vanga mulmuli. Fasanga lo lato to e so fai lole fine. O sai ma fasi ma susunu ma le fine. Au umal taimi o te puni le aluftu no le atua. Sau mala o to sa. Al taimi nei a alu Vatikana, la lango umai malo ni fosfulu. Malo fatasi. Al taimi la lea, o la tu loa u faseina i la tu, o na tu e fuli ai lea, e fa umatia le fine, ia ina la tu lai mai lo satani o le Mesia. Le fa tali nei e uteia. Ia solo ma le fio mai o Yesu. Ok.
Eu tam feito cavato le tato FEAU tail nei. Então matam taile iata ma tenho fie ma lama. Que leito esse stato Sili. Ya le aulia lo si mai le tu le fa mole. Si mai lu mai. Taro pai la sua pasta. Taro falava. Lei fua malangi ma. Ya. Aftai mole avano. O aua hifi tele e mata ma whaalongo e pōkalame fo ie au mai lunga le YouTube. E ila le sona le kalesia katoliko. E fo i ona si la fia i eile pātele o. O i fo i soi fua o pātele mua au. O ia la wai na pēa. La wai na pēa, wha vai fo ia lea, vai ngore kalesia. Ia, a mai tauina lava lai, tūlanga i pē o na lau mai pēa i pātele. O le katoliko a ia e, tūtasi le lalolangi atoa. O lona lua. Ka toa ia e wha lua o la toa e ona le tuspa ia. Na mua i malai. Ia. Te whoringa mai e. O isi tele o isi e kare si le lala. O le Vatikano lava le uru o le kare si. Na afua mai ai. E o mai o le tala lei. Kita iane la uwharongo longo le sona i vai aso tona. Ma o mata pia i le sona ma misiona na aunga ina i lau su. O iei rea risi vaenga o fite na i fo i lea. O le me ea o lo o whamo mua i nei e karesi e swafo le tuopa ia. Alo lafi mei tuori ti apo. Ne winga lea o lo whafsiri wao. Aftai. Lo whalongo longo lea i lau le sona. Iai le taimi. O mai to sao le tu. O le afi maamla mati le ai lo sui. O lo whalon lau. Aftai. Ese le tau o Fesili. Tau te mantu foi te mai le whalingam tau po e sfulma lua. O le tarako tele o Satani lea. Pai mai o le na te fase se le lalo langi uma. A fai mai le Iesu lava ia le Ioane mtau po e valu. O ia o le tamā o le pepelo lava ia mai le amatanga. Oso tua iftatu lai mai alo pope. Ile ia Konstantina il tausanga e tolu tolu. Le anala tuaiva ngā awa Roma whapau. I lunga o le awala lau papa e tau o Melbet i Roma. Ia vai atu lesi tu tele o tangata Roma a tangata Kirisiano. O talia le Iesu o le pumonia. Tu loma va ai le langi. Ia Sila tangata poleal me utupa mai ua whaari mai a tau. O tātia sa tauro i lunga o le masina. O fina ngalo nei le atu o le lalea sa tapua iai. E ve i tātou ma Kirisiano. Alo tu lol whatununga. Kirisiano pol moto le ulu. Nā lana o atu ai loa te tonu. Wa pāma le alanga. Wa liua le mana o le atua le. Ia Konstantina le a whapau. Peitai o le awala whapolkiki. E lei umi a vevesi loa ua atu la tauia tausile sa tapua i le la. A tangata lei taun Kirisiano e tausile sa pati o le atua asfitu.
Bebesi lore me Eric of my land pasi a tolulu tasi. Tangata o mai tausil sa patias fit o fafole ai. Tausi ai. Au tangata tausila sa no foi tonu le ai. O inala le tolulu fa na feilo ia lole kalesia. Ma tusi o tispa ia le fai mai la to o la to e ona tispa ia ai le ai. O le tispa ia au mai o la tu mu tanga kerisiano. O la to na malmala mai tispa ia wai le malma intana fa pau. O la to na le ana tuufaatasiga tusi. Ia au mai nei ai tātou. O le awhionga le tua. E leo tua ia tusi e tau o le penta o i o le Apkalifa. Aisia, lango le Apkalifa e le tusi e tana te paia. Na tusi e historians. Maista alien tana te paia o le tua. Aba iata ia whaoso, fai mai le erito mai le. Aua nei toe Silvestre lea, pope Silva. Aua nei toe whaingoina le ulu iaso. Polesa o le aso o ni to whaingoina le aso pa ia o le atua le la. The venerable day of the sun. Ai whaingoa o le aso le li. E o mai le tonu lua tasi. E le ai se tu pope o iai e te usi se sapati pos kerisiano. Ai oso tua ina oso pipi ia Peteru. Pa mai o le pope mo Peteru. Ele ilo e Peteru e se pope. A tano la su ele saule ia Peteru e tauma ia pope Silvestre. E te le mau el tispa ia se ingo naingo o tua fa pau. Au mai fa fao i tonu. Sau ai mal fa maurunga e pule la tau el tispa ia. Au ai o sa tani. Mana o satani, fai mai o te si ai lo no fali I ma te tutusa ma le atua. Ale no fau mai kiri si masi o le asfa pau, o le ateli o le atua le lao ni marota, e ngoi a tamusa. Fa nau le solufu lima o te sema, au mai lot kesian, le waifo mai e lau langi. Ma bivi u fana, ele ai alu kiri si masi no pa ia. E lilo le kiona e leini leo mamo e ulivao. A le aso fa pau. O le aso sa, o le aso fa pau tapua ia I le atua le la. A lewa mai el pule roma pope, ma mono I tonu al tala lei, fa tonu la langi au stai ai. A le ana sausa o le aso le li, tat fa nau mai Samoa. O le aso sa o le aso le li. Nantulai mai ai ia le pope le ana Soma Francis o Augustine 16. Au ana I toi tau o le aso le li, ta o le sapati. Ala langa malo tua Samo o le sapati. E leo si tai I le atua, fia tau sang mai le atua o le aso fitu le sapati. Ai si tai le pope ai se a Roma ono fai mai o le tau te au si stai ai pe au nani ai. O ia le na tau te au na ai o lo tau atua le na. A fai mele po le tau o ta fea. Ai alofa ai le atua o lo nu langa o fa seina. Le lau o mai fe au muli lo nu ue o tau o ese mai ale ai o mala o tau sala la sau. E whano ai. O taua na o fe au le vatu ia peita. Pe anto whalonga il vale o manu. O te ofo fai fe au le fai u ia e fai mene tala. O tuspa ia o au ama natu na. E pule al tangata ia malana whaliliu. Sau le mutu o satani upu na. Sau le mutu o satani. O le alame ana o meil tuspa ia. O le se whaliu e le saul malo langa e whai mai le lia na o le whailfi na ngalo le tua. E le ai, waia oe maa u fitfilina, u stai le tua. Whai mai le peru e lima whai poiva e abea o ia matupunga o le ola e whavau, ia I latou umalawa o e usi u stai a teia. E peru e whawha u poiva, wa tuina mai pea, ia I tātou,
le malolonga o le sapati. Ai vai le lexicon o le ngana eleni. O le lua au malolonga o le sapati. Po le tausinga o le sapati. Mo ai. Mo tangata o le atua. Tu siltu spai ele i taitai e se asufitu le lang. Ai mo tangata o le atua i tupulanga o ma. Mai e tena. La tausia o sapati o le atua. Ja, whaftai, muliatula whamaro, whaftai ono teimi. Ja, mana muliatula whamaro, whaftai tele ia auto. Ana mawhai e sa tanin taofi o tō tai au nei. Taofi o tō. Ele ngalo ia te au si au oho e ngoi ha Tom. Kōl mai ha te au tāu sapati. Basta. Se o feo ai ai tu mato fale il poco atto e le mose moe. A o manto a osso al malili al tina lai. Ai fa me wo atto e ave samo. Fa tu tam ana si e lunga fusi se e mamoe. Ai amo mai il falsa. Tu in ta vale a mai. Na no mai falsa sola lo awal ponsa. Ni sa uiet papatiso lele. Ana e loa le ita o satani. Ia aua e whalongo le FEAU lea ne i whaleina. Tō tele tātou no mai. Ngā na i la vea le lotu te waloa. O ia ne te wale ai. Te apole turi fafa. Alu fafa. Au te whanau e. Alo e whanau le tua e so se lotu. O e alo lofa moni le tua. La tau nana whaieli FEAU nei, e la tau tau stai le tua. Puno mai tau ala whai o te talo. Loa mātou ta mai o le langi, whaafitai lo wanga le lei, whaafitai lo alofa. Mātou te maofa le tua e se alofa e nau inga e se alo alofa. Oi mātou, le anga ma whatau wā. Aina e fo ina mai lo walo e baliu I ka le vario. Ina ia mātou maua le ola. Mātou vi ia le ola o fio mai e lau whamanianga le nei tae au nei au fia. E tu sa lo o lo whamalo wanga le lei. I lo lau swafa Yesu o le malau tuai mo lau whamanianga le nei saunina. I vi ia oe whababau lava. Amen. Peatu whalu tere se amene, e vi ele atua nei tai au. Amen, e peatu whalu tere se amene. Amen. Whaftai le tua more atu rangang whaftai tele vele o leo e whai maa. Whonga ole. Aingo le tua nei tai au, more atu rangang whaftai tele lava na wauna, sunga tātou. Ita ia wao, sunga ia Alaimoana, Pastor Willie Papu, tu sai male. Nei FEAU taua, ia misi foi ole. O Fesili pe ona. Whafonga iei tātou e kare sia nei tai au. Mai o le te whapitone o tātou. Pese o tātou tauranga whai unai tātou. Hao sa nei tai au. Roi pa whararo tātou inga kare sia tātou. Tutura I whatas. Whai una nei sauninga. I lona viinga ua saunia. Walau tune sunga ya la ulu sapat sumai na te whaia tātou tarwhai uwhaurua tātou tūlanga.
Io va uelo mātou matua lelo fio le langi. Via lava la ua fio le ie le nei tae au. Uma whaino mātou whaalongo i lo whina ngalo le ie. E tā pena i nai lo mātou wola whalenganga. Au mātou sauni atu le tae au mle aso e matala i le langi. Ai mātou wa ai o e le atua wea fio mai. No le ie anga le leila u au na tai tai. O le sa o ina la ua fionga mo i mātou le nei tai au. Ai o le atu lo ngang pa ia fio mai ia. Le ia la mātou whalongo i lo fina ngalo e ala i la unga le nei tai au. E sauni ai o mātou tangata i le asa e te fio mai ai. Le ia le taulanga o mātou la foi. Alofa le ie se e whapa i eina e ala i lono whaongaina. Ia sauni ai se nganga i le asa e te fio mai ai. Whamangalo mātou tangata le nei tai au. Mawalunga so vi inga le atua e whavavau e whavaulava. Amen. Whamulumuli tātou o whingaluenga tātou wanga i atu ilunga le tātou whalefona māsani tātou te whailo i ai whamulumuli.
va vi no le tua fa propone. mene vi ele atua. Ene.
mamalu oe, e sili sili ese oe, o lea fio e whaavavau. Wa ngau sia o mātou tuli vai, o lau tutu o lau nuu I luma o lau fio. O mātou loto wa whaamawalalo mātou te wala au atu ai, awa le ta mai a fio mai. Ia whaatumu le tāpua inga lau whanau I lau mamalu a meise o lau sili ese. Ia o mātou tofu la ngona e ala I lau alofa tu noa I le nei tai au. Mātou ole lau fio I lau whaunga I le nei sauninga. Pese pesenga o talutalonga ia o mātou whaia mea umalava. Ia o atu ai o lau lava vi inga e whaamavau. Whaamanuia mailo na amataina. Ia whaiwina fo yatu o lau vi inga I lau suafa Yesu. Amen. O e matautia e pei o lea whā I le pō. Whāuta. O le mātou tuara nei, na mātou whātali ai, ua fio mai o ia, ma le whaotanga. O le alanga lea, a le tangata na whātali. Na whātali I le aso e a fio mai ai matai. Whai mai whāuta. O le mātou tuara nei, na mātou whaatali ai, ua fio mai, o ia ma le whaotanga. So o se tangata whaatali I lea tua, e ia ana tiute whaatino. O ana tiute, whai mai whai upumua muan tātou whai tau iai, o le mea lea, o te whaane e atu ai I a te oe, loo tua. O te vivi atu ai, I a te oe. A ua e whaia mea, e ofo ai. O nā se mea ua ofo ai. Le maa na tū la fua ina, tu funga whai fale, wa avea ma maa au pito alunga. O lea tua ofo fongia, o lea tua matautia, o lea tua sili ese, o lea tua e tumu I lea lofa fua. Wana tu ua lona mamalu umai le lang. E maleu I kalevalio, a wā le whaol tanga o le whanau tangata. Ma fua anga le whai mai e le tangata whātari whauta, leo toe mau le naso. Le aso e matala I le langi mawa noa. Pe ona mori maula na au na. Tau sanga fau, lua afe, lua sifuru lima. E alanga I nai le na alanga. Whauta, lo mātou tua. Te tali tonu I whapena. Le fuae mwhai mai o le potatonga pa ia I le nei tai au. Tātou tangata whaatali I le atua. La tātou, tiu te tauan whaatino, tātou tau mai e vivi, ma wha ne atu, I lo tātou atua sili ese. Ona au fia le ni tai au. O te ofa lofa ma wha feilo I atu, I le wha matai fia o tātou maftanga. Mai lava I lana au, au on te tai au. Le sunga ia pasta ala I moana Willie Papu, ma le masiofo ia tiana, wha malo au na. Wha malo tautua. Wha malo tu I foe.
e le whaingofia le tuke o le lima ta ino o ngā ruenga o au. E whamalo o nusa. Wa fua o na whaia ea le atua nei ngā ruenga o lo tū malosi mo le tau alanga ino o le whiau o le atua whapio na whawhia ngai ai i le aso ma le talo. Anga le le atua o le langi ma sana tulu i so i fua lau le lei. Sili na whaau unga i le poto ma le malamalama. A wā tiu te mawhaiwa whapio na wala au lia ma tatofi ai ro tātou te pāu le langi whamanui le atua. Senga leo whai ngā luenga o tui ma tingi oro le ta inga o le tātou ngā luenga mai lava. Ie wa tai se i o se tō pito o na whātau waa. O te fia e ofo alofa ma whātā alofa atu. Nei tā whamalo tau, whamalo au auna, whamalo ngā lulue mo le atua, mo lana whe au malana ngā luenga. O la mātou talo whamanuia tere le atua le tātou māwhtanga. E ngata fo i leo te fia whaafeiloai, whaaptoa. Ie fo i tono le tātou ngā luenga o e na lantou wosi le whia ngainga mo le tātou tua e ala le tunga mausua vai le vai asu taluai. Whaaftai lau tau filifilinga poto ma le ata mai. Na o tau filifili ai e ustai le whina ngalo le atua. Ai la fuai i upu a tangata. Whaaftai lau tau whaasili. I lo tātou tua. Mō li maule atua ala le nā fionga o se whaasili le atua. E whaasili e le atua le nā tangata. A mātou talo iei whaamnianga le atua. Malana whaamalo si au. A wā mātou te teletonu. E le eisi tangata e filifili mō le atua e le uisa vanu. O a vanu o lo tātou o ui ai o na o le whi aumara ngā ruenga le matai. A lo whangia e le atua umia lo tau soi fua i o na aonga lei. Maua ai le mapusanga. E whea ngai ai ma whaafita auli o na o le whi au le atua. Ai se tasi e fōu ia te ira ni tai ao o susu mai. Ia velo leo e whaafei loa i whaapitoa tua i le tala mai o ao ma la mantou te talo. Alo whangia e le atua velo tātou mafutanga o se whaamnianga i lo soi fua. Ia ai mai se fo i so manto wola vai. Fia fo i whaatalofa le tātou au whainga luenga i runga tai au nei. Mai lo tu tau mtau i o suatua le sunga ia sale maka. O le suite i tai o le tātou mtanga luenga i le East. Ia ringa te leo sunga le a pasta whianga tilo. O le te tai mtanga luenga i tātou ngā luenga i tutuila. Ilo te mawhoi steimi on tātou lulu aolea mwhato whātu i rana wauna. Mai o ilo tu mga vale i o lo sumai eile sunga ia pasta vitale. Po ai ia mai tātou ngā luenga i polu. Ia sunga ia no fusao te utala lo pito mai ai. Sui te tai mta ngā luenga. Tātou ngā luenga i East. Ia sunga ia so mai ai o sunga le ia Joe Hunt. Ia o ia le utofie ngā lue mo le tātou ngā luenga i Samoa. Stai au se teimi ia malanga atu fwoi. A vea mta ngā luenga i tātou ngā luenga i Samoa. Ia le mātou talo whamanuia tere le atua le tātou tāpua inga. Whamanuia le atua le ufai pese. Ia o le a tātou tutulai ma tātou langina le vi inga o le atua usaunia ele. Sunga le tāpiano nei tai au. Whaaftai.
tātou ifo ma wha maulano i le atua i le talo. Le atua pa ia e lo mātou ta mā o le langi. A mātou langi ina le neivi inga e langona i o mātou loto le anga le lei malo walofa le atua. Na e tu uai lo mamalu a e fio mai e te tongi ola i a mātou wangsala. Lewa e a fio atu i le langi e saunia le a ai mo i mātou. Whaafitai leo mātou loto le neitai ao. Wa mawhai ona e teitai mai le soifua o lau au auna teitai ai maise o lau nuu mo mātou a inga. Mātou teo mai, mātou te ifo matapua i atu i lau a fio le nei sapati. Whaafitai lau vala upa ia. Wa e vala au ina ilo lato soifua malo mātou wola. Na mātou whaape ifo le le nei tai ao. Anganga pa ia wha mole mole a fio mai. A fio mai le nei tai ao le li e. Ina ia mātou langona le pa ia o lau a fio. Ina ia mū le nei tau langa mātou te osi atu i lau a fio le nei tai ao. Mātou wole wha mole mole. Whamanuia whaapitoa i lau au na o le wa e tōwhia i le ngata o le teiteina o lau Ngaluenga. Ai mai se o ia o le awhai mawhafonga o lau wa fio e whaleoina lo fina ngalo. I le nei tai ao. Mātou wole whaamole mole a ngang pa ia. Se i e talai au whaitoa o mātou loto ina i mawhaina mātou langona ina. Ba mātou fili ai mo lau wa fio wale o iaise teimi o tutoe. Mātou wole whaamole mole ai iava se tasi. O sau ma se avenga maafa o no lana filifilinga mo oe. Le atua whaamole mole whaasa o loto i a te ia le nei tai ao. Mātou te talo whaapitoa whaamangalo mai i mātou. O ao mātou whaale tonu le li e. Alofa ma e whaamangalo mai le nei i fonga. Ia mātou fo i o mātou ainga ma le alanga fia fia. Wa e whaolaina i mātou, ma sauni ai pēr i mātou. A o mātou lata atu i whaingatao le nei o langa o lo mātou wolai. Wha mole mole, talia mai i mātou le nei tai ao. I loulawa suafa Yesu o mātou wole mo mātou talo toi nei. Amen. Walau mal whaaloalo i sunga tia kono, mo le au ino sifulua i mataulanga. Pe whao le tangata mea le tua, a o tau, o tau whao a o mea. A o tau whai mai, ni a ea o mea o ma tau whao a. O tau whao me sifulua i a o tau mea, a toa mataulanga. O matua whawhano ino o tau o le nuu umalava. A wā o tau whao a mea.
Tato tulai fatasi. Ina mai me swa ya to me malava ile fale tu ai mea. Ina yai me ai lo fale. Ma yo to tof mai atia ile nei mea. Ua feta lai mai ai yovo au. Pe o tele toina punia langi mo to masa atu manuia mo to. Ina se ia sirisiri on tele. Tualo mātou tamae. Ia mwhaftaia la ua fio. I nāwa iasa wa sola. Sa e marutia ele soifua ma mātou wola. Ele ngata ilea sa e whamanuia mai ai. Ma sa saa mai da uanga lelei. Tula ia ileo tia kono o sfurua i mataulanga. O lele tua wha manmole wha pa ia, wha manuia. E mawhai o na wha ngā ina. Wa ale tupolo ngā ruenga le tino. Ai sili ia la vea ina ngai tele mo oelo mātua li. Wha manuia fo i tia kono. Wha manuia i la tau na la fo ina ili nei sāpati. So swani la tau wale maua le avanoa. A ia whaia me umavi ia o Yesu e wha vavau lava. Amen. O taimi o le whaitawina o le whionga le atua, stusi o whirwhiria rana au auna, e wala mai ai, se se au mo i tātou umani nei sāpati, maua mai lea i tusi o whaalinga rana mta upu o sfurmarvalu, tātou whaitau whilafulafua i mai whai upu mua, se e whaangata whai upu e 5, whaalinga sfurmarvalu, tātou te whaitau whilafulafua i mai whai upu mua, se e whaangata mai whai upu e 5. A o lor whai upu e 5, i on tātou whaitau whaatasi lea whaamanmole. Na e whetalai wale au ngālo tino i se mea, a o upu e whetalai mai ai o le anganga lea, o le ola fo i lea. Le mātou whaitauina whaamanmole ta māsi e lofa whaamanuia mai. Lau suafa o te talo atu ai nei. Amen. Whaitauina wa whionga pa ia le atua, wa mawai ia mea, no iloa atu lea o le angelu o lo aruifo i le langi, o ia te ia le pule sili,
Ua malama fo i le lalolangi i lona pupula. A wā ua whiinu nu uma i le waina o le toa sā i lana whaitaanga. O whaitaanga fo i maia tupu o le lalolangi. O le whaula i ngā o ana mea whaafia fia. Ua tamau ai ngā ai e ua whaatau oa o i le lalolangi. Tātou whaitau whaatasi, a wā ua pai atu anang sala i le langi, ua mana tua fo i le atua ana mi o leanga. Whaamanuia mai le atua i le whaitawina, lana fionga pa ia, tu mau atu ia te ia lona vi inga, nei se ia o lava i le whaavavau lava. Amen. Vi inga e lua o le sauninga ua saunia lea lea fui pes. Ola ua tumana ngā whaaloalo. Fui pese mo le vi inga e lua o le tae au nei. Whaftai.
Ua tautala le tuspaia i le feʻau, o le feʻau faelia, o le feʻau o le filifiliga, o le feʻau o le toe itulā. Falo na foi pessoa. E tala ina fonde nei tala de nei o malo. E atu la uma e fai mo o mau no uma. O mai ai lea o le ngata anga. Lo Matu tamai o le langi. A wanga ia tule nei pane tailo na fai unga e whababau. Wea umai e mātou o le wala au maulunga. O le wala au alofa i lau whanau. O loo iai pe i Papelonia. Na ia taitaina mai lātou mo ese mai. Ma sauni ei lātou mo le ola e whababau le aso e te whio mai ai. Whai unga nei o nei misiona. A o mātou la whai atu le so i o a olofa. A whai olo iai nisi olo toe pea i le bala au. E na ia filifili mo oi le aso nei. A maua le ava noa e filifili ai. Ai mai lau o na vai na se fuefu le ele. Pa tumuina lo tumu mai le langi e tau masua la wipu. Pa ia tuma pa i foi loto ma fina ngalo te tasti. Ia la to maua le loto tele tu ai mo la ufio. Ile toi tu lao le nei paneta. Lo lau suafa Yesu a ole mala o toi nei. Amen.
Tātou iai nei se teimi sili o na winga mal matautia. Tali on a toa nei le ono afe tausanga. O saul panetal nei, ma walatalata nei o na whai unga, o lona tala whasol pito. Ile nei lalolangi tātou te iai, o na umai le tua le FEAU. Na umai mo mua le luafe sfuluono. O pupu le taimi. Na matua vevesi ai sa moa ile na FEAU. Pe i tai al vaenga lona lua le ama al whai unga. Ua li taimi. Tuina mai e le tua ina ia Salamo Israelu. Fase la uivas fultau sanga ua uma. Ma ua tuina mai le si afe valu se lau se fulmo le lalolangi atoa ua uma. A ua tātou ai nei le taimi o whamsinonga. Ua le taimi. Whalinga sfulu whau pue ono. Le angelu le ana tū le vai le sami mal whanua. FEAU e ave lalolangi atoa u tautō. I leo so i fue whavavau lava. Le na whaia le langi ma meo iai le whanua meo iai le sami meo iai. E le te ai ni aso. Ua le taimi. Na tu inatu mo le lalolangi ina ia Salamo ai. A ua nei le taimi o le whamsinonga. Peitai. Sa manatu lotu taitasi e fio mai Yesu whail whamsinonga i lalo nei. O na langa i leo le FEAU na alu lalolangi atoa. E kalesia ese. Al FEAU e tasi o le a fio mai Yesu e whail whamsinonga. Peitai na wo le sulufu lua Oktopa tasi valu whawha. Ele ai se Yesu na fio mai. Ona sua malia i le ngutu. Ai o ona il manava whapei ona tau mai ele angelu. Al whai upo e sultasi wa mai e ilo ale Fesili mulimuli. Le whamtalanga mulimuli. Al whapea mai lea o ia ia tau. E au ina ia e toe vavalo i nuu Matu nuu. Mga ngana ese. Matupu e to tele. O lona winga mana o le tua, e toi su e le leile valo anga. A malama iai ina ia toi valo. E leo se toi valo anga e toi alu laulangi atoa. Al valo anga le tani e lue valo fa upo e sulman fa. Fa pe mai lea o ia tau se ia atoa fiafi mtai au luafe. Ma le tolu se lau. Anda fa pa ia ina ai lea o le malbalu. Papa e ina le malu o lona winga wo o le taimi o le whamsinonga. Le sa tātou mai mo i ai. A vai mai. Whase lau iwas fulu tausanga. Po le fitus fulu vai a sa. Fitus fulu whaatele fitu. Whase lau iwas fulu tausanga. Na tuina ele tua mo Israelu. E Salamo ai. Mal nā teimi mai whani ma fitu il whatununga al tāsesa e te whausia pāu Yerusalema. Whase la wiwa sultau sanga il ti ai tolu wha. Ia na abe ele o tala leinu ese. Nā tau te mantua al whetongi o se te whano. Ma le ia na wae lalo ia pe teru e tau iai o te tala leina abe inu ese. Whaapopo i eitau sanga e tasi i valus fulu. I le whaivas fulu na, o na mauailea o le tasi valu whawha. Oktopa solufu lua, a mata i le whamsinonga. A mata mai e uoti, e peru e valusu fitu. E mua le oti, ai mulimuli mai le whamsinonga. O le so tele tangata e oti loa, ave mai FEAU. Tangata oti le langi. Ai le ai. E oti Tali moa il palpala. Tali ai le aso whamsino. E tali ai i luma o le atua. O tusi, o tusia. O fola tusi. Moe la tau le lele. A o fola tusi. Whamasino i nai la tau i mea o tusia i tusi. Tātou te fia i loa.
Pe mata o le ale umi o le taimi. Mo tuina mai e le atua mo le nei paneta. E le ali mai o le paneta mulimuli ale ana ftoe fausia. Tato wola mai lotu ese tato wola ai. O le Fesili e fai FEAU te mantua o tau a o le a e i o uli. E kale si e whakasasa o lotu ai. O ai na whaia oe. Tali, o le atua na whaia o. Aile iai asa si Fesili. Whawhewhena e loa. Whawhewhena e loa o Yesu po le atua na whaia oe. Langa alu lol Fesili na e tasi alfa maoninga o le aso sapati aso fitu le vaiaso. Kene se momuala na whaamatala ili fofoanga. Aso ono na ia whai aile tangata. Umualole aso ono. Whai mai na wha umaile le atua le almeu wha uma. O le wha ulfalenga o le fofoanga. Malo loa Yesu. Whaamanuia Yesu, whaapaia Yesu. E lola e tau loto e ratou o le atua na whaia. A o le sola e te iloa ai o le sapati, o le whaamaoninga le nā, o le atua na whaia o e mao. Bafu angana e ita ai satani i le sapati. Ma maila naso, vai whautole se senga o le tapo in kerisiano, tapo inga i le tua, tapo inga moni ma le upumoni, o lona i se senga, na whaia e le atua o e mau, ma le lalolangi atoa. Tapo inga whapaupau, e tapo ai i mea na whaia e le atua, na whaia e le atua le la, whaia e le atua le masina, whaia e le atua maunga, whaia e le atua mea malaifo i ei tangata. E so e fuli laulangi. Tapua i le atua, a ifo i le aso le la, a le whaingo o le Sunday. A le alawa mai e le atua le FEAU MULIMULI. Langa o lai ai ona tangata e alo lofa i le atua. A lai whaseina. Na wha liu le kenese le momofa momoa. Na whaia e le atua le langi ma le lalo langi le amatanga. A le o sao. E ei upu nai lua, ma ta itusi e lua ngana e Peru. O le A-Lef, nai circle, ma le tab. O le A-Lef, o le ma ta itusi momua. Taipei o le A le ngana Samoa. Ia, whanga la mo nupi sa tidi haka. O le kālale, le leda whaiu. A le ngana e Peru, o le A-Lef le na, o le urua im taitusi, ma le tabu, taitusi mulimuli. E le whaaliwa la wa e le ilope whawhena whaaliwa ia man taitusi, e le se winga o man taitusi. Peitai na watusia le tusi o whaalinga. Watoea o mai foi man taitusi a whaalinga mofa upavalu. O a uneile a lefa male omeka, a lefa male omeka ele ngana e leni. O le amatanga ma le ngataanga. Le lau mawhaia nei e tātou, o na malma lama, i le kenese le momofa momoa, na whaia i le atua, o le langi ma le lalolangi i le amatanga. Le ai, na whaia i le atua le langi, le amatanga ma le ngataanga, o le langi ma le lalolangi. A whaia i le atua le amatanga, ma le ngataanga, o le langi, ma le lalolangi. Le alau saol whaliuna. A mene te ufuai. Le ale mea na le manmala mai nei tau sanga e tele tatou sau ai. E le ital teimi a le atua. Aina talo teimi a le atua, a mata loana wha manmalama. Lewa e wha longo i ai, il FEAU le so. Fai mai leo lual pe teru tol fa pu valu. Ina wa tau tala i fofoanga. Awana i lilo ya te tau lau pe lele nei mea. Awana i lilo. E se mea onanda. Se mea sa le mahal malama ai.
ai se ale au pele o le whanau le tua. E le malmalama i e laulangi. Ai malmalama i e le whanau le tua. E tu sei lumo o le li le aso e tasi, ma le tausanga e afe. O le afe foi o tausanga e tu sa ma le aso e tasi. Fesili se sa e nisi. Fe sa uele vai aso. E le iloa. Tausanga tol se la wona lima kuata. Kuata aso e tamilo e il paneta nei le la. Te lo è il poto le tua. Fausia il paneta. Ai mana umbia. Ia se teimi fual teimi. Fata milo le la. Mana umbia. Ia se mea. E sua ile taima pel tai fa mamaha ima tafanga. Au mai leo masina fata milo. Ba wel suol taima il pel tai. Al memon moli e tauna moel tangata. Tauna iese se alu tapel moli ma kile moli. On fata milo le paneta ile la. O ma wail teime mo moe ai, mal teime ala ai. Tau tia le ata mai o le tua. Ma le ofo fongia o lona alofa na fa yel nei paneta. Tatou saule il teime o famsinonga uma il tasi balfafa. Ol Fesili la. A e fa popoli se lau valus fulu tausanga i le tasi balfafa. O le ali tausanga e te maua. Se lau valus fulu fa popoli tasi balfafa. Na e maua lea o le lua o lua fa. Tausanga nei. Pea mista tau amen. Ai se a e se lau valus fulu tausanga. Leanga fai maitus pa ia e pulea e Amerika le laulolangi. Ma ia fa malo sia le pule a le ulua i manfe ai. O le ulua i manfe ai o Roma Pope. Le iailo na fai numera lea e ono. E toi fa malo sia e Amerika le ono lea. A e tango la e tu si lalo ia vaenga ia tolo e vai ia le ono sful ma le ono sful. Ona e maua lea o le ono. Uma tonu al tausanga nei. Malona fai unga. A e sopo atu la ilunga. Wale fe tauile wana sili atu le ono. Ono mas fasi mele. E toe. Ona tahu ai le tausanga leo tato iai. Ma le au mai tonu al fe au teimi. Lea leina al watu fe au wa umal teimi. Se silfo i tato se tato tanga i lesi atalo na luana mai ele atua. I nei tau sanga tele. Awa onga foi au ia. E tasi almea sfulfatu pulanga. Ngafa leo Yesul mate mo fa mo. E o sfulma fitu. E te su e commentary se lalangi. E te sfulfa lava. E peitai. E iei se langona na o mea teao. E toe fai tau le lei. Toe fai tau atu. E sfulfatu pulanga mai a aper amo e tau i a tabita. Se fulfa mai a Solomona le ateli io. E tau il tawhianga. Se fulu tolu mai a Salatielu lea na umal tawhianga so ai. E tau ia Yesu. Wa mai le kulu mo mua. Al kulu mo mua na iai po le. O le mena u faile tua. O le sfulu tolu lea. E so fatasi. Ma le sfulu fa i le fio fa lua mai o Yesu. A fio fa mo mai sfulu tolu. A fio fa lua mai e sfulu fa. O lona winga. E mana o le tu e tau mai i le au pele po lana whanau. Wa umana whatatia i le tua le master plan. O le master plan e a fia ai. Tu mo muli vai.
Maliu Yesu, toi a fia ile fio falua mai o Yesu, toi a fia ai, o le tu momo o le ulu o Satani forever. Si Sila lea, ona mai lea e le tua me ilo ai, ti ai tolu fa, pe tongi ai se ti fano, ave ilo tala lenu ese, ma le ia lena mai a Peteru. Ona mai leo lesi maka. On maka lo na lual man fe ai. Exactly a 5 tula mai pope. Wa tolis fulfa. Ona sau lo le o vanga lon tolu. Uma lol pule al pope el tasi fitu iva valu. I take over law. Tau sanga foi na recognize e malo uma langi. America o le sovereign nation. Tasi fitu valu salfa tangata. Ai salfa tangata. O le man fe ai pe ni ma moene ia ni foi lua. Saltonga me tau lotu ma saltonga foi nga malo. Le tau pafalo. Afe mai e toe fai mai Amerika le pule a le urua I man fe ai le ono. Le la usu sol mea o lona wega e uma loa Amerika so loa ma le fio falua mai o Yesu. Pe amista tau amena. O le o toe review a toa le mea sa tato wa oina. I sei e whaunos fulu o lo Tali. Lo fali talu mai le amatanga mea e muli mai. Mai ana muafo o mea wale whaia. O lo whaia ne e tula o pule. O te whaia foi mea uma o te loto I ai. Sila fia le tua le ngata anga mai le amatanga. Ona mai le o le fitu wafe tausanga. Tasi le aso vai aso afe tausanga. Le ala o tatou loa fitu wafe tausanga. E alu el planeta nei ona uma lole fa vau. Au mai le tua le master plan. E te iloa al master plan. I le tusio kenese. O lo iai promise le tua. Vai mai e tu I momo e fa tupu le feitanga I le va. O le whanau le fine le kaisia le tua. Ma le whanau Satani. Feitanga Ana fai mai lea. O le tamatane leo le afana mo le tamalfine. Na te tu momo lo uru Satani. A oe Satani e te tu momo lo na mulvae. E Satauro, le ana maliu, tau tifia. O Satani lea na una ia ana makaiafa. Tai o le kalesia iuteia. Ala langa fa Satauro ia teia, fa Satauro ia teia. O ana makaiafa tai o lotu iuteia. Leana, tongi tupe ina fita roma o pelo o ngau Yesu o Yesu, tino Yesu. Tai o e kalesia. A Satani nana una ia, tarako. Alea foi lawo mai a Amerika ia. O ia ile fata ngata o man fai, ala foi ia Satani ele tarako una ia. Lua whal nei wa tātou iai. Wa tūlai mai nei, toi mai e iai anganga whaase peni lane. E o atu tu e whao lalangi. O le anganga mai le tarako, Satani, mai le manfe ai, mai le perfecta pepelo. O ai le perfecta pepelo. Mo moli o ane lua whau pue whaa. O se fa peo o lo o ia ele tausi ana polo inga o le pepelo lava ia. So se lotu fai mai. O Yesu, a ele tausi polo inga Yesu o le perfecta pepelo na. Pea mai stato ame. Ale wa lot fa se la langi atoa. E lua foi la mo mbau. O le mbau al se lau whaafe leo la ola. Ia mo ela moto tangata ia o la tūlai mai. Ma si tia I le aso. E uma loa le fio mai o Yesu. So loa lea.
Ma satani o tongi fal pui pui pol paneta nei. O la ta o le pusos. Nia foi mai falinga lua sufa mo moa. O saule angelu male fili o mea. O loka ai satani. O fatusa o satani. O loka ile lolangi nei. Ya, Sila o tua. O le foi mai nei sa enisi. Ele se fulta usanga. Ua le to iai se mea e ola I lungo le lele. Ai sea, ua iai le mea la ua tupu il pane tau Mars. Ua leanga Mars. Ua atoso e se tuai mal kalave. Kalave o laulangi nei. Neu mafua il tele o fama me o mai. Mai la, ele o te umi, na be se lea o le ea. O le se manava o luna wega. Ele uma o le afe tausanga. E nao satani amana au e ola il fonga ele. Ele e iesi na taimi. To e whaia I ele tua al paneta. Ina ia mawhaina to I tutu mai tangata mi o le anga I ola to I tutu. E taulana iesi na taimi. Ya, Sila tātou. O le ata lea, whaafe tausanga mai teimi nā ngā salai a tamu. Ai lea se e loa teimi nā ngā salai a tamu. Ele o tau mai o le asfareile po le ale aso nā ngā salai a tamu. Ai whai mai le whamtalanga I le nganga waloanga ele na waita. Mai le aso na fulitu ai a tamu I le tua. I le aso na papatiso ai Yesu whaafe tausanga. Te tonu la au iai, ai se ha. Langa fo e te whai tau tu spea na umalon papatiso Yesu ave loe whaososo e satani. Ana man malo Yesu. Whaafe tausanga, mai te min whaososo e a tamma eva. Ai to ila loe I a tamma. Ona saula lea I le ti ale e lusul fitu, whaapopo I ele lua afe, o maua lua o lua fitu. Ale lua o lua whal nei, to e tolu tausanga. A whaila e tu ale teimi atoa, lua o lua fitu, ta afio mai Yesu. Whaapopo I ele ma le afe tausanga, na e maua lea o le tolu o lua fitu. Al Fesili la. E mai le taimi il tolu o lua fitu. A toi whatutu mai la e ua oti. Whapopo le si taimi e whasio tei sa tani ma whail whamsinonga le I aile. No whali pai pai. Ono na winga wa oval taimi. E le ma whaifoin whapopo. Le anga e awhetau sanga. To forse le tua satani e to si sa patia ne solia le ono afe. E Paula me e mo mai luma. Lua o lua lima. E ala pa mi sa to amen. Se ilo me mo mai lua o lua lima e fa foma. I le valo anga lava ia. Lua o lua lima e tau na firma ia Yesu. Ai one ngalo ia to la upule fe atu. Ai pule ale tua. Le ale tua. Se tau te mantual tala ia noa fast food o ia ni neva fast food tau sanga le na la ngai ona. To fast food po fa umatia ni neva. Ai alo sala bole tua to sul ma fa. Ita lo iona al wese male. Ai alu lalo no fo se pa ui fo ia le afi o tie nanta. Ai le fa pena le tua e lofa. O le Sila e foi na suifi na ngalo le tua. Amen. Peitai. Ai ala pe ale suia e o al tau sanga lea. O fea lai te ai. O tupul fa lave o fano e malo ai. Alona o fina ngalo le tua ma le pu valo anga. Ia ta pena ai tātou. Ma sauni tātou. A fio mai di ia le li. A le fio mai foi. Whaftai o toi mausin taimi. A lua o lua fitu e tawana o mai. Si le foi la le
Tau tanga mai nei le vai nga le a le sia. Sei ta situ. Na la wala tu lua o ta si fitu. O le almentu pu te mile ana laina pai fe tu o le langi. Tu sol falinga sulua. A solufu lua no se tema a se ni ai e tram le Sunday law. Lua o ta si fitu a solufu lua no se tema. A fai tau la tolu ma le afa tau sanga o ion waria lua tasi na toa ai le tolu ma le afa. Mantua foi fit tau sanga lea mai le ti ai lua fit tu ti ai tol fa. Fa popo la le si tolu ma le afa o le teimi lea o le whamsinonga o e ola. E umala le tau sanga nei le whamsinonga o e ola. Foi mai whamtalanga le nganga walaonga o le teimi e watu waile tu la fono pa malusia le sa o le teimi lea o le atatala i a ngelu matangi o lo taofi a ambatana sau matangi fai o le soifuanga pengan tana malbalama tatou iai Stars Line Up Sunday Law Sign 2017 Fitu tau sanga la lea mai 2017 il 2024 le wa iai. Peitai foi mai le whalina e fitu. Ta ofi mtamtangi. Mai fau tau na sa tau na alu tala le na umaliu Yesu an ta ofi le stol malafa. Fa to alu tol fa. Le ti ai lo fitu baptiso Yesu sa tau na maliu lo Yesu ti ai tolu tasi. Ave lo tala lei. Ai lei na toi tau fi le stol malafa. O le hata, o le code. Fa pe na Israel fa pe sa tau na line up lo fe tu o le langi. Saini le tulafono le sa. Halu lo le fitu tau sanga. Ai le ai. Toi tau fi le tua. Ta amata lua o to lua tasi tolu malafa le ai le lua o lua fa le lau tatou iai le so ana sisile iai le ono le e umatonu ai lua o lua fa le so ma tasi val fa se lau val sul tau sanga e uma le fa unga tau sanga nei lua o lua fa on to e lua le tau sanga le tupu le solufu no se tema lua o tasi fitu. Na laina pai fe tu o le langi. Ai sea, e te su el tu spaia. E leo ta o mai tu spaia le aso e whanau mai ai Yesu. Ana tau lau mākoi. No mai ai le fe tu na la tau loa o whanau le tupo i uteia. Ai tu si tu spaia le me whanau ai o petele ema. Le ano mai ai su e po fe whanau ai mau ai petele ema. E fa pe foi le ata o se lau fa fe le wa mata. E le loa le sotonu peitai o fetu ye line up fa male se niel Sunday lo fa ma ni tato o tal taimi. E matai fa sinonga. Nga te mantua foi mai o tangata ia se lau fa fe le e feo tifia. I so toma mai kupito. E feo te atu latou ae na toi tu fo istangata i le teimi na maliwa Yesu. Lusia matei a lusu fitu. E fe la fwa i mei e lua e te ilo ai o le teimi lea o tangate e se la fa fe o le ata o Yesu. Al naua a solufu lua no fo ina mati o se tema. E line up fitu o le langi. I say ni tram le Sunday law. Ia lo fe tu lai auto e ma fai sta cantana fa line up fe tu to e sei ni Sunday law. E le ma fai se lo o le tua. Ai na fe tau le leia me lua. E tau mai ai wa tal taimi le tua e a matai fam sinonga. Pe tai fai mai le fe awangero to fitu ta ofi. Ta ofi mtamtangi
Au ane iangi, se mo muan wha mau whailonga au nā le atua, wha mau whailonga o le sāpati. O le ata nā o le Vatikana, nā tau te bai whatame, al me leilo o nā tutonu, e eilo nā ata, e ta o le Sphinx, a te maua fo I Amerika, o mele te ofo il tuspa ia, ele te oa tusia ama talia ina I tangata Roma, e au noma la tau loa, o lai wha matala ele atua la tau. 5 tol valu tasi fitu iwa valu. Leana tula I maile Vatikana, e I ele mele o le Sphinx, a e tau anga I le fale leital mai. Le fai le malmalsana a Vatican Papal Rome, ia Sila. Ona vei foi lea, I le atale tasi, o le Sphinx foi na tasi, la tu mai ai Amerika. Sila o le tasi o le manfeai, a le tasi o le whaatangata o le manfeai. E le ngata lai whaatusa il fafine le te vai e tele, ma le ata o le Buffalo o Amerika. Ai o ai fausanga o la nofo ali, o le ata la vai tasi. O nei na saule Vatikana, na wasifi mai le whaatangata I Amerika. O na Tuufaatasiga le ama whaangaina toe force Amerika, le pule lava a le ulua I manfeai. O le mele te ofo ai, ele ngata I le upawalo anga, ai te ai fausanga. O le ale me tau o le Sphinx, le me umi lale oso I lunga. Obelisk are distinct from columns. O le sile ngol obelisk, they are huge four-sided tapering monolithic tone piece, should as one pick. Anyway, o mea umia, o mea wha pau. O te le mana wha mtalat fue au tau le winga o ia mea matanga. A lai tu ilu mo le manu Roma. E Sila. A o le masina o ape o mati. Ona whapele o te tunga e saule la tau le melea, ona paule o lo na ata I le whaitoa o le malu. O inala na mai a ia a stati, po o su mema le tua whapau pau. Pau ai a mati, a pelila, me, Iuni, Iulai, Aukuso, Setema, Oktoba, Novema, waiva masina. Te sema. Waiva masina I la solufu 5. Al la vela. E fea lua I le isa. O isi teimi. O pau ia apelila. E faa lango I le atoa o le masina. Le meleta o le vernal equinox. A atola ia apelila. O lona wenga. Me, Iuni, Iulai, August, September, October, November, December. Le ala wo Januari le mea. O lona winga, e mai isi tausanga wa mai wa whanau ia tese, ma au lis tausanga wa whanau ia Januari. Se o mea wha pau. A lau whaitu lau tala I auto. E to fia lalulangi la ifo iai. Kilisi masi loa pese loa whanau Yesu. Le whanau I se Yesu. O le mea wha pau. A walo lofa I ai tangata. E ti ngana whalunga tu pepese mai le Vatikana e vi ia satani. A te alua e tausila sa. Aba mawhai whi au tai au nei. O te le mana o Iese si oti. Taluele maa o le loto. Awa apa le tua I lana whanau lo nu ue au tau ese mai. Kai se ata tau te oti ai. Mbala o toa sao lo sao.
erected by the pharaohs to honor the sun god. O le tapua inga I le atua o le la. They were symbols of power of the pharaohs and also of the god. Tau te mantua, Farao mai kupito le anta fai fasioti nu o le atua. Polonga ai le nu o le atua. A le aso no ese ai fai mai mon mau e le tuispaia no ese uma aua Iova. O le so lo yele val aua le tua mo aua Iova. Tangata e alo lofa I le tua, tangata e ustai le tua, yo ese mai Papelonia. Ale ai e te oti ai. Tuufaatasi me lua le ngata il valo anga fausanga lo iai le so. Tasi Washington al tasi il Vaticana. O le image malona mal manfe ai Washington Roma male image o lona fatangata. Mafuanga na ngalulue fatasi. Presidente o Amerika ile fai Amerika se mea se ilonga yo el pope. George Bush, Barack Obama, e awa iuma iai. E o estato tamai Samoa na iai tule e paio. E whaalonga uma iai malo lalangi. Aho lana saul wha malo singo le sa, e saulunga o malo lalangi. Pea o le tui lena sau nei. Ti ngā o le fasio tingo tangata ai na saua mulimuli mai e lalangi. A fonga il men tupu thing tuai, iskelu e valvo psuluono. Ni a vele o au loto atu loto il fale Iova, fa auta il fai to il man manu Iova. Il valfa paulonga mal fata fai taulanga. Tangata pe to lua fuluman to lima, wa ui o lato tua il man manu Iova. A wa wai o lato mate sae, ai sea, e ifo atu ile la, isa sae. Tau fia tangata alalanga le atua, a la ifo ile atua, a ifo ile sa, la so sa le la. Pauane o le atunu, ele ilo spela le sande. O le sande a fa Samoa, aso sa. A fa Samoa, aso le la. Tapua i ai tangata I whaintua I leo o mai whenei fau. Na sui a le ingoa le atua. A la tapua I le la, le whailonga le atua le la. Ia bele o il pui o whaitau le whale o Iova sangai mai tua lo no whai fine. O lo fitangisi o no tamusa, le mele tau o le lent, le ai whai le so. O ai la nai whao mai na. O le senga ITULA, Andrews University, ile tausanga e luafe sufitu. A o lei wha uom whai te awe ave tai loto as fitu lalangi. Na mua ave e learn e tāpua I maifo I apa ala. O ta whea le fine. Me nano whai tua o ta whea ai whai taitanganta I a te au. Si se whai tātou I le ata leo le upside down cross. O le ata o lus whelo le tua. O le pope o lona Tali le na, ia mal false prophet. Asi, a mai foi o tō. A whailonga le kumuse, e le whailonga whapea. E sao? E whailonga whapea. A whailonga whapea, o le upside down cross le lunga. O la ifo I ai la tō. O le cross na il teimio nero le na fasiotia le whanau le tua. Upside down cross, remembrance of the crucifixion, Christians who were burned by the stake. Whailonga whapau pau.
ala ia tua o le no fali o pope o mai le so. Upside down cross in the crucifixion. O famana tuina o susunu ina o tagan kerisiano el pule lea. Ale o tonu o le simple le asfitu. Sa ia ele fe au angelu e tolu a bese, ele o te vela tolu fe au mai fa pai ia plente tuai male i loa e sesi. O tau o uso le kalesia asfitu conference. O tau teita ia tau. Ele o au te o e malau whanau e whioti. Pea tau le whalongo mai. O tai o e kalesia leo take over e satani. E ilo le leia e satani. Muri uma tangata i le lotu me whai atu ai le lotu. Ai le muri il tu spaia. Ala leo whauruli mai le me i to te vai o le upside down cross. Le ngantai leo e ai le Vaticano Adventista. Adventist Vatican. O le fale leo il General Conference in Maryland. O le fono le ia Roma le pole alme fono ai. E fono foi le asfitu ia pe whawhiana whaalu tonu a lotu asfitu. A mea nā tau te vai e mea fou uma e o tau singa la sale wa tau sia sai sa moa ia. Sa ua o ia il fono lea na whai al General Conference. No ia il fono tanga lea, tau te vai il maua lunga le. O le te leo le saini ama te teleo o mea ia iai. So se me te fuli te e umalala unga fio so ia e ata o mea. E aoa o ma train whai ai o tangata asfitu. E leo stoi fe au angelo e tolu. O mea ia tolu o symbols o flames. Ta po inga i le tua al masina. Pe ai lofo e o tolu mea ino sie whatafuna au whai mai el perfecto. O tulu mea pa ia ma fau ia. Inda whai tau. Va ai lo o tulu mea pa ia. O le teimi o Roma, na sunu Roma il fitus fulu ti a. Ain whetalai Jesu i tangata i tonu o Jerusalema. Ia vave na so sola ese. Ai whai tau o ti a e ono le nala tuai Sestius. Li o Jerusalema. Alu ese ia, tolu male afa tau sanga, afto asusunu ilalo e taitais ia le malu Jerusalema. Ai leise sinoti na so sola. Ai whai mele upo Jesu, o le o ilunga al fale sola. Awa ni toi sau lalo. Tangan te lwa, awa ni toi fo i mai. O ai lai tau tala iai. O lai tau tala. Pea o na afia Jerusalema po le kalesia le tua whaelanganga. Ia, pelanu whatia o tau nana tau mai ia o la o tui Israelu. Au sua tula na crown. Tai au whai tau miliona tangantala e tau fileala. Ai le eise me saule news. Papele o manela uma Europa, Amerika, tau mai New Zealand. Ai le ai. O te ile sau le news. O le wali o au kilani. E valu ITULA o loka uma au kilani. Le se toi alue se ai sea langa o i lea e iai le e kalesia le tua. Na te fale o ina i lo langi FEAU MULIMULI. O i le tau el taua. E whawhawan tātou le mea o tupu i Samoa ma le hisi o Sāpati. O le Sāpati a sofitu lawa tau si el konfenisi. O le Sāpati a mali e toa. A ele o le Sāpati mai la amtanga. Whawhawan fo il fofuanga. Tila mo wha o wha. Kene se luafa mo el toru o le a sofitu. Le ana wha manuia, wha pa ia Jesu. Malo lo a Jesu. Sau le tusia e soto e sfuluono, tasi whaiva tasi tila mo. O le mea lawa e tasi o mai le mānai. A sofitu e le se mānai e pau.
Ala so fitu ana tasi lena le ilo il polonga ia kupito. Toi fa mal malama ele tuale me ta wala fitu. A o le fitu po le sonai wala se me mana i pau. Na sawa ilo le tau mai ile fa ono tila mo na sui el ka na Julian. Na Julian sisa, Julian Kalena. Taluai ua toi whaatu se ka lena e mawhai na whaawhingo fia na whai tau ai dates i lo le aluai le a whai le umi al nofo le tupu aluai se ia saule stupu wa numi. Ana se la alka lena i na ua a sui. Whai tau mareko lua su fitu. Ele ai. Al masani e Yesu na alu su nako ile sapati luka fasu lono. Na alu a Yesu sa olona winga la sile fia Yesu. Ele isuia il sapati asfitu. El kale na Juliania la sao. Peitai e o mai le tasi lima valulua. Tula i mai lole Gregorian. Taimile wa pule a apo pe laulangi. Oktoba tasi lima valulua. Wa se fulu aso e tele vave ele ka lena i lo le tau. Aisea, langa fo i o le tatou ka lena le iai, tol se lau no lima aso ma le kuata. Ai mo mua umal ka lena tau, ai le tau nu ule le ia le. E to ai nai minute pes fulu sutasi minute. O la na afe lima se lau tau sanga, o le se fulu aso, e vave el ka lena. O le mela na fai e Pope Crackery, o le aso tofi, o le aso fa o topa. Ai o le sfreile, o aso sfulu lima, o tia i aso sfulu. Ai le o sui aso vai aso, aso tofi, aso sfreile, sapati. A o tia i aso sfulu al ka lena. Toi palengi lelei al ka lena ia. O mai lol teimi o mali toa. Ua tupul whalave e o mai a va o loa mai Amerika. E avele o loa. A mai malo loa le sai. Polu te atoi malo loa i tuila. E talo sanga loa. E ape a sifi tate line. Tu lesi tu a savai. Ia tasi e ale aso e malo loa ai. Le lana sifi ai loa e mali toa. Aso FEAU MULIMULI na sifi ai loa i ale bele utupu. Ia, whafonga la antato. Aso FEAU MULIMULI e fitu aso vai aso. Ai sawa elas fa o le pole o le sa. Sawa tals fulu el pole sfreile. Ai te uto e tals fulu el pole. Te uto e tals fulu el pole. Whaalua ina le afo ele kalena. Whaalua asonga fua. Mo le vai aso lala e tasi. Wa lua asonga fua i ai. Wa valu ai aso le vai aso. Man matatua. Saula sofa. Sfulu el pole sa. Toi tau sfulu el pole songa fua. Ai te uto e toi amata fo ile sa. Wa valu la sol vai aso. Na sawa i ale o tato. Wa se sela. Ele ai. Langa o le mea e fitu i ele ka lena le mea na e ai. Meno foi tangata. O le fitu na le tua. O le fitu o le sapati. Le hansa wai. Awo mai neila le teimi o tuila epa ia. O toi mana o ne tuila epa e toi sui tua. Au mai le mele ana ave le ana ele vau tutuil mo po. Le la ave isabai. E tu uai. Ona iai la leo le aso leo o to ese. Aso tolu tasi o me. To ese le aso e tasi. Ono mai lo le o fitu to ese le tasi. Wa ono aso. O le aso la le na sili ile tasi valu I valua. Ne ana valua ia sol vai aso. O le o to ese il taimi o tuila epa.
Ale la bo toi palengi le al kalena male me ana sawa il fofuanga. Ale wo I fuole as fitu ia tau sila sa. Ale ole sana an sawa il amtanga. Ai ol favalea le lotu. Ol mela e sile no tinga e favalea palangi Samoa no I ale o Samoa. A ola talo ile tua. Ia mawhaina toi whaasao le leil tātou tangata as fitulai Samoa. Toi fo I tau sil sa pati o le tua. Apa me sato amen. O te lo te o e Samoa steam. Ia o te loa la o sauni awal po sa e whaasang tau. Peitai. O whaingo fia bai whauto. A saul pasi e te oso ai alu il tau. E leo o mai oi o tahua e puna tua nei no fuai. A umana puna no fuai sauloa e toi puna mai nei toi fatali. E le ai. Fatali e o male fitu o le tua il meo e ai a o soiluma. Nanga o laulangi le tavili. O le mea e fitu I el kalena mea nani. E fitu I ele aso tausi. Wei nei la malo te tele I e lua malo satani. Mal malo le tua. Malo sa taina mata mai a Papelonia. Papelonia me tain Persia e leni Roma fa pau Roma pope. Mai fau tau I Roma fa pau. O mai le fale il teime o Yesu. Israelu yuta yuteiam Samaria Yesu le mante mo mosul fit. O mai lo fita Roma fa sa tauro Yesu. Roma pope tu lai mai malotu Kerisiano na sawa ia. Peitai. Walu ese le kalesia male pumoni. Tu lai mai leo Protestano. Elena mai aili tala lei teime o Amerika. No mai o sa tawale fine no foi vai tele o Europa. Ai o mai Amerika o whanau o tawale tina fin teltane. Ale na tau sanga yen te atinen tato vai umai lotu. O toi foi umai Roma. Lotu mentisi, lotu esile. Lotu umano mai mai Europa. O toi foi umai tina. Valo anga le faina se. Tuufaatasiga o malo malotu. E tu mulitino o man feai I ngō whai. Whalinga sultolu, tasil man feailean sausami, tasil I ngō whai na Roma pope. Ai o mai whalinga sulfitu, wa lilo I ngō whai, o lot sata o lot protestano, wa toi whasang tau umai le tua, ai fo il tina. Ia ai ta whea toi malefine ia. Lesti ei, lento mata iata. Ta whea toi maia sainil whea inga ma Roma. O te lia Roma o te mapa ia. Lea wala in tausila sa moele e kalisia tele. Alo na balu man whea o satani, le whi tau I matatou. Whalinga sulusu fitu a latu le tara ko satani, e tau mae o te toi o le whanau le fine. Tatou. Pau me se amen. Lea leina ave wheau lea batu nei. Al matua hita I ai o satani. La tau te tau o man tamai ma moe. Tau pa sulfal whai unga lele fio mai isu. A kri uma malo au whatasi. Ma le fine. Wa ita el tarako le fine. Langa o le fine lea o le kalesia. O ita iai ana lea ia e lei se whanau. O ta whea la le fine, lana ita iai. A oe o te toe, o e tausi polo I ngā lea tua ma le mau ia Yesu po le nganga waloanga. O la tauna tau ma le tarako. Mai lea whai pasufa la te tau ma le taua ma le tamai mā moe, e man mā lor tamai mā moe, lea tau le fia mai o Yesu. Palinga sulua su fitu, waitel tarako le fine wala tu tau mai la tu tolan whanau. Tau si polo inga ma le mau ia Yesu.
Ma te ilu su fasulona su fitu. O iu teia ia so sola ia maunga. O iu teia ia ona po ia la so sola ia maunga. O le wailunga al fale a wane ia luifo. E ave se me ailo na fale. O le ata le wa mai o Israelu fale anganga po teimi o tato iai. Pea no fatu o len tato wima iai. O te ina ila to ila wai tuan whapea. O na tūle o ia ina sola ia. Whapea tūle o ia ina sola ia e te olai. O lewa o mai nei le ata. O le whatununga le angelu ia lota malana whanau, malonto loma le whanau. Ia sola ese miso tomam komolo. Aua e te tepa i tua, e te tui se mea o le whanua launtasi a ia sola lava i le maunga. Ina ne maalaia oe. Aua usi tele mahulea because o le FEAU le tua mo tatou malava. O le teime te sola e se Papilonia. Fato whawaifo leo Iova i so toma mkomoro le te Ioma le afi. Mai a Iova mai le langi. I whaamatea o ia lava ai mal whanua launtasi uma. Mai lato uma sa mau ia ai ato mea na tupu le lele. Mu uma me uma. Au le hava lota. Wa tepa i tuala na hava. Eli mai pe tele na iona ofu ese lai ai. Ma nei alo na fale. Tu na nau i mea o leo langa. Te vai tasi a talo fai a mea wa mu. Ia eli ua ilo mtupua masima. Tofia tatou leila lo malmalu nei. O le alu atu le FEAU. A lo loto lai mea o leo langa. Mena fai mai ai Yesu o le mea iai la au tau oa e iai o tau loto. Sola o lota. Nana liu ai tua liu tupu maasima. A o le teimi foi lea fai mai le tispa ia. O le man fe ai sa iai le ato sa tani. Wa le iai foi. O lona to valu lea na to fitu o ia. E alu atu o ia il malaya. Ia tafi la fa fong mai. Sa iai o lona to valu lea nai le to fitu. To fitu a mata mai ai. Papilonia, me taim Persia, Eleni, Roma Fapopau, Roma Pope. Sa iai sa tani ya Papilonia, ele iai se Roma Pope. Wa umalal taimi o Roma Pope. O leo susunu wa iloa malo o fatasi, na pelongia la tau ele Vaticana. Na fuli mai lo le fa umatia le Vaticana, ma susunu. Ma whaangana lero whete au tau te wati. E mū lole Vaticana, nei lole wa umal teimi. Pa wale mea, e le whaina e toi salamo. Walu ese le nganga pa ia ma oe, wa umal teimi. Nei foi sfulu nei lo tupu ia to sfulu, ma lo fatasi. Wa leo na maua la tau ma lo. E leo tau tala i ma lo Europa, o tau tala i vaengo Amerika i le fima. Ai maua ila tol pule pe o tupu e tasi le tu aso fa tasi man fe ai o ele man fe ai lea o satani leo la sau satani o ia o Yesu mo mule Vaticana ai tu lai mai lo satani o ia o le Mesia le na lai fa tali nei e iutaia ai fai tau fam talanga le ngango valo anga fa mel fam talanga le ngango valo anga e sabali lungo le ea e pupula man of pa e fai tanga te lona leo malu la ufana ue o au nei no suiel sa apati o le tua e lo tu tanga tama mona papa ma auro ia na falili weltus pa ia e foto ele umala to iai Israelu o leo usau o le Mesia o la te keinga problems uma. Fuli atoa ia Israelu. Tau sila sa. Lango la to Mesia leo usau.
mafuanga na whaatua i le atua le lotu nei le whaasful tausanga. O le Israelu whaaleanganga. Wa lo tau tasi la te avatu la tau malosi la tau pule le manwhiai a satani. Ona tau lo le tau a maltamai mamoe. Tu te mantua tal fo ile nung whaatia au tau. Wa fuli nei malo o whaatasi. E avele a ia i computer. E il computer le a Sofia me tau le humanoid. E sili atu ia Sofia. A pulea e humanoid i a lalolangi. So se me sau, Fesili atu ia auto. Mai tala Sofia, ele lei, ai fai tete. Ave lo Fesili atu humanoid. O lea, a pa e sau sasae. Invasion from outer space. O so fai tātou e au tau mai fafo. Fai mai tu spaia, au tu spaia le tau tala. Lātou te tau! Le tau a malta mai mamoe. E tau. E le whaatali tangata mo le whaatai wafia mai su le ai. E ta whana e puro o. Mena ale nu fia tele pese leo le Alleluia chorus. O le Alleluia. E sauti tonu o le bau lea. E tingana ta whana atu ala lava e fia mai Yesu. Langa ui o le li o le tupu o tupu. O ewe a teia foi wa wala wina i la tau. Na wala au fe au angelo to tolu. Filfilia le angelo na wha. O tangata wha maoni. Se lau faso wha hafe. Ana le ele lotu Samoa. E te lewa aise angelo na wha. E ngata le tolu ta feal konfenisi. Au le lotu nei na valo ia. Au le lotu nei na filifilia ele tua. Mafu anfo nau tele lo ai fefela venga al feau. Ai se au ai taltangai au mama lo toto. Al feau e alu langa o lai el fa nau ele tua, lai Papelonia. O tangata e alu lofa ile tua la to te fia ilo ale me moni. Ni fo is fulnu nei lo el man fai la te ino fine teltane. Fa sa no ia te to ese ona ofu. La tu te ailon tino, ma susunu ia te ia lafi. Ma loa whaatasi wa toi fuli susunu le vatkana ilalo. Willie whawhea la e le sunu o le vatkana. O talo whai. E le sa upo a le tua. O au lafe me le tua o teltonu iai. Wa valu sulfata usanga o langa o vai valo anga ma e whai me le tua whatau nu. Se fulu tau sanga tau sia sa moa, au whai atu i lauli, au tau te pole, e ele aso ngā solo i umalas fitu e tau sila sa. Whai tai tangata, e na tāl teimi ngā solo las fitu. O le whai lat whai atu au tau e ele teimi susunu ele vatkana. A olona sunu vatkana, da i loa lea wa umal teimi. Wa sau sa tani. E whaalongo lele, me fou la tula i mai mal mesia le sau. Ai pangalea, ua le whaale nei tātou. Al teimi nei te tonu ai. Teimi nei mo oe, whalinga sulfit suluono. Extraordinary event is a the 3 days of darkness, as prophesied by ancient sources, of transformation. During this period, darkness will envelop the earth for 3 consecutive days and nights, plunging abnormal solar activity, erratic weather patterns, and unexplained disturbances in the natural world.
It is crucial to make the necessary arrangements in your homes. Stock up on essential supplies like food, water, medicine, and other necessities that will sustain you and your loved ones throughout this period. Ensure and centered. This period is said to be a time of deep spiritual reflection. Use this opportunity to connect with your inner self, meditate, pray, and seek solace in your faith or spiritual practices. During the 3 days of darkness, it is advised to refrain from venturing outside or opening doors or windows. The dark doors seal off any sources of light and avoid any temptation to look outside or engage with the outside world. Remember, this event is a time of purification. Darkness with hope, faith, and an open heart. As we stand on the even in the dark in human history. And renewed. May we find strength within our safe, and may the light guide us through the 3 days of darkness. Let us explore the reasons behind. If you haven't, I highly recommend that you watch them at a later time to grasp the prophetic narrative that intertwines with the occurrence of the 3-day darkness. But the question of why this event is transpiring draws us into a realm of speculation and interpretation. Various factors may contribute to the supernatural occurrences, depending on one's beliefs and perspectives. The Euphrates River, with its historical and symbolic significance, has often been associated with prophecies and apocalyptic scenarios. Many religious and cultural traditions have attributed profound meaning to this ancient waterway. Exploring the connection between the Euphrates River by watching my previous video, darkness, delving into the rich tapestry of history. Extraordinary event. Stay tuned and let us embark on this intriguing journey of discovery together. In the Bible, the Euphrates River is mentioned in several contexts. Of Eden, along with the Tigris. Ia se fa uma e oilo taimi onole e fisi umi le titi ale famtala al mele le famtala e so tu ale ventilea male amaketo. In the year 2024, a remarkable occurrence is on the horizon. An extraordinary phenomenon known ai tutte mantua fa meltus paia ole a faie America le afie pa mai le langi. Ina ia I loa le laulangi, e mana o le tu e tausi le sa. E tātou tele I waaila I mea ia. A iei mea tūla I mai, I le teime leo toe mamau, e suia ato ai le laulangi. Peitai la, lua olua wha, lua olua lima, a e whaitau lai le tūsi o whalinga, o le mele te vai ai. E iai a nganga leanga, e tolu a nganga leanga. O le nganga leanga e sauma I le ulu o le tarako. O le tasi a nganga leanga e sauma I le manwhi ai. Pai mai e pei o ni rane a nganga leanga ia. A le tasi e sau le perofeta pe pelo. A la tau teo atu e whaasi se tangata uma o le lalulangi.
Ole baitafe le firate sa iai e tena. Ole ata ole nganga ole tua sa iai le laulangi matafe mai. Awa mata na matele o firate, ol fatusa, wa abe ese le nganga ole tua. Ai fatumu malo laulangi. Ile nganga ol tarako, ol manfeai mal perfecta pepelo. Ato vai tawala tauneia Israelu Mahamas. To ale hei ase alofa. Tu mai lua. Na alfasioti lava. Peitai. O la tau e whaiel ngā luenga leo whase. Vai vau tau tu la fono le tua mal papa maa. O tu la papa maa mo moai e lo whaile lilo o tua malo loto atoa. O le tamaa au te whai mo ese tu ese o le alo, le tau tali tupua, ma le nganga pa ia o tau fual suafo i ovalo tua le nganga pa ia. O le sāpati po le whailonga lea, pai mai esu o le sāpati mo le tangata. Wa tui nā tuai e le ai ngā tua le sāpati, i le tangata e whai ma whailonga o oe o le tangata o le atua. Peitai. O le ngā luenga lea le ngāmpa ia. O le Tuufaatasiga o lana whanau. I le teimi a lea mulimuli. Peitai o ngā luenga satani o le asuia. Suia mei e tolu. O sui le aso, le asa. Ana tangai le usau le nganga o tarako. O le nganga o manfeai, o pope, ma le nganga o perfecta pelo, o e tel tonu, e ola ia Yesu, a wale a ngapolo i ngā le tua. O le toru lea o le a aufatasi, e whaase se le langi, i le toe i ITULA. O mala ia e fitu o toa sa o le tua. O mala e fitu e mo mual pala. So ma le liu toto o le sami, liu toto vai. Tua whabebele ina le la. Ona so lo le ama le pongi sa le Vatikana lea, o lona liban le nā mala. O lona ono, o le taua le amaketo. Ma lona fitu o le watoa la tele liban sulfa pauna le mamafo le watoa e tasi. O lona winga lewa sau malo o to sao le tua. E sau la malo o to sao le tua, pe atapunia le alofa tu noa. Tu whawhamai. O malo o to sao le tua, e alana sau, ona utapuni le alofa tu noa. Walu ese le nganga pa ia ma oe te leto le ngona ina. Au le anbanoa le mau el tae au nei, o le matala le avanoa. E te le lope umal tau sanga nei walu e se le ngang pa ia maoe. Tua sui ya. Au le avanoa le tātou te maua. Tu ina tua ile ola atoa ile tua. Lua olo wha malusia le sana ilo o masawanga. Na so olo le mamala e fitu, so olo ma le fio mai o Yesu. Afe tausanga. Le lai nei dan watu le FEAU. Teimi nei, tātou tā penai, teimi nei tātou te sauni ai. Wa utu ina le tui o lato loto i whailo na finangalo. Lato te loto ang tasi fwe batu lato malo mol ban FEAI. Malo ia whatasi, se ia taunu wa fionga le tua, ele mwhaina le taunu. Fina nei loa ai tele le ele pule i tupu o lalangi. Papelonia na o le asunuina le Vatikana. Ona sau loa le olvala o lofa le tua le angelu lona wha. O vai mana o leo le angelu o lo rifo langwa ya te le pule sili. O le oile angelu. O le te le pule sili. O le pawa lea, o le selselenga mulmuli, po le anganga pa ia, le wanga mulmuli, o saina mai lungo lana whanau.
O ia te ia le pule sili man malama lau langi lona pula. Tua langa o ia ma leo tele u whapeane u pa u papelo ni ele ai tele. O vea me no fo ai te moni. Te moni le au ai papelo nia. Ma me pui ai nganga leanga uma. O me fo i pui ai manu fele uma leanga ma le inosia. Ai sea, ua feinu. Ai fai tau fea wangele tolu. Sa fainu no uma. Al teimi nei, ua feinu. Ua tau le ua le ona. Tingane falang tua pese vivi sa tani a ua lem faina be selo mafo fau. E te usita ia iai. E umale lo tu tau nei, to e alu tau sila ua sa. Awa mata na alu ese le ngang pa ia ma oe. Se ona eleto le ngona ina e whaavau. Al teimi nei olo ngai o ile nganga. Le ava noa nei. O toe va awu o le toe ITULA. Whaalonga te sileo mai langi whape mai lo unu ue. Sisila. Ele fai tau ina ele atua on tangata wo ese whasang tau ia te ia. O la fai mai le atua o lona nuu. O lana whanau. Lona lofa atoa o iai. Ele wa mafuaina mai le wala au. Lo unu e o ese ia te ia. Ina nei whaatasia o tau ia langa sala. Ina nei tofusia o tau iona mala. Ai se ai te oti ai. Lo sau mala toa sae whano ai. Pa ia tua nang sale langi mantua ile tua na mia leanga. E ngalo ile tua. Vatikana malana ngaluenga na fasiotia ai le lua se lau miliona al whanau ile tua. Al vala au al toi tu lau whatusei ile wii wha mau oa. Taru ele vai ason tea. Sa ufa nga ina ia le tangata lulu saito. E whamatalai loto tangata. E luatul FEAU e peo paula wal tele le maa. O isi e luatul FEAU peo le mea papa. Na wavel tupu en toi pele lae loto vai. O isi e luatul paula le vau fili. Tubu i mea SSF. About tui fasioti ai le nganga mal FEAU. Au isi e paula le vau. Le vau le lei. Fu mai tai olong fulu tai selau ale albasade. O mana te mafo fau. Ele fa ta oto le Lucas ful lima. O le wi fa mau oa. E tolu fa ta oto si tato vai ai. A o ia fa ta oto e winga fa tasi. Fa la talata ia te la te lona uma mai ang sala fa longo ia te ia. Na mui ai le lau fariseo ma lau tusi uwa pean. Te lia le tangata o ang sala. Ai whaatasi oi mai la tau. Oli sile me te ilo ai. Ili isau nia mo langi. Oli mui. Oli mui. Ai mui. Te ilo o la sau ni mta pena o e sa tani mo le afi. A whawhia la e sau me leo te mui ai. Pe sa o pe se. Ai whauto. E luai tu. A sau tangata ia te oe whapea mai teilo oe. O oe ole. Sei tulo ole manu. Ole hale mea o ia oe. O lo mana a fia tu ia. That's natural. I'm whingo whiana e whapea ti ai. Uso talo whae. Ia ole lei. O ole manu a ole tangata ola. A mangalo le tuai te oe. E nang malea o alo fia. Ai alu ia ma ono. E le mawhaina e pūlea mea tangata e whai a te oe. Ai mawhaina e pūlea lau tali e tali ai. To tele tātou ia no whamai even tātou na baptiso. A one na tui o ele fili. Vai te tangata na umaia oe. E ti toi whalonga i ana upu e toi fialua i ha. Peitai.
Tuufaatalia le atua. Au e whamangalo. Whamangalo. Whawhea oi malwa malotolua. E te teua ni me leanga. E te me se sei ai. E umae whamangalo. Ai se alanga te alofa. Whapena tangata e alu le atua. E alofa. Whafonga la whamatala e Yesu le ata. O le tangata e alu le li. O ei so tu ana ma mo se la wa fa ye le lo tasi. Ele tu e le iwa folu ma le iwa le vao. Ai alu msa ili le na le iloa se ia maua. Ele ai se tangata leo ma mo ele leilo na ma fau. E tia il tonga vao le iwa suru ma mo e. Ai alu su mai le ma mo e tasi. E sawa ai uma e manfe ai ma mo iwa. Ai o le ata lea, o le ata o le langi atoa. Na tu ua Yesu le langi. Pai mai ua wha maulalo ia te ia wa winga wha peio sangata. Na tu ua le langi atoa. Pai mai le si sayanisi. A Tuufaatasi paneta ma whetu o le langi. E sili atu na tele ilo o one o le sami. Pe a Tuufaatasi ma ta whanga o le langi. Ana tu ua Yesu le langi atoa ai liu tino tangata ma fio mai e maliu mo o e mau se alofa i nā tele se alofa i nā matau tia o le alofa na lafua i ona mamalu lafua i le langi atoa o ia o le atua fofoa na ola na upu ona tūlai mai ai lea o le nei pāneta ma mea uma o iai. Aina ia whiwhili e tātia. Ai whio mai. Ele i tulia mai se angelu, aina whio mai. Sa ile na leiloa. Se ia maua a maua. Mai ua whaafuata ma le oli. Hau atu lona ainga whaapotpota na wō mai tua oi maia. O le ata pea ona toi fo i le langi whaapotpota uma o lana whanau e umaua. Po ia te le atu tātou oli ia. Wawa o maua la ma moe na le iloa. O te whaiati ia te tau e whaapena tele le oli le langi le tangata. Nga sala e totas e salamo. Ai titi e ami o tono e to iwanga fulu maleiva. Ele tusa i aili salamo. Bafu angana e fasi aili po peti. Pea uma so se misiona. Tau te iloha. Talun saule lotu nei. Ale a mata i le oti e whaai u le oti. E tau te na nofola au pole po ai o le aso. Tau mai lolto ino le kalesia o vai. Pasi lo le message ai. E le i o e lo taimi. Te le oti. Ale o te malo si mai tu e. Ai sea. O te le mana o whaalawe lawe se oti. Te mana o na le leo le fia. Fasi povi te peti tātou fia. Nei o tātou usa na leiloa. Na leiloa. Na tua la tau le saal mea saal na. Mai no puatis pa ea. Whapea na oli le langi. Pea ona salamolto tasi. Amu ia tātou se lau limas fulu. Ai peto tasi a e whaolaida e oli uma a ngelu le langi. Le no fo mai se o tōrua. Le valus fulu ne o tausanga. Luk fuere uma al whanau mato uma. Whamanatulo na valus fulu. Ai wha meile angang pa ia. Whamu le misiona. Tia lo leo na whanau. Ai whaile misiona. Ai tō silfia, e o el nā mea Sila i ele atua.
Baptisonga mo mua malona lua. Valus fulu tangatan baptisa. Ile tua ia te au me halo falea na e whamumoni. Lona lua fitus fulu len baptisa o bonus. Te leilo peto fia nisi o ia ile so. Al val awale tua. O lana toi vala awale alofa. O te karinti a te oe. A whai te le talia vala awale so. E te alu ese. Wa matana alu ese le mu alangona. Alu ese le mu alangapa iha. Mafu anga tawa ile so. Ona so o lole al mo lea malona lua. O le tupena le iloa il fale. Tu te mantua e il pono whea ti auto. E foi tangata so fitu sa mo tu to tasi e no fo mai. E le sao i le langi. Langa ele o se langi e se lotu. O le langi a Yesu. O le vahanga la lea. O le ata o le tupe le iloa il fale. O le fale o le atua. Le lotu le kalesia. Le fale o le atua. A le iloa le tupe o ia o le iloa. O le manatua ia lai le ia. O lai mui ia whaalu soro me fia iai. Whai alo na loto. Ana te le iloa o lai le iloa. O le whaitau le atua te oti. Whaitau le atua te oti. Sa pati la nei. O te tala le avanoa. Mo fafo ma moe o le iloa. Ma le tupe o lo le iloa i te tonu. Poi mai lu pol spai o ai elfa fine o le ata o le kalesia. E ana tupe fuanga fulu. O le tauri. O tupe na whatau ai. Lo na ofi mai te tonu o le ainga. Se fulu tupe. E le tutu e se afi. Se afi o le nganga pa iha. Su e foi lona loto e le nganga pa ia. Ma tafi le fale. O tota uma o ilo o langa. Le wha maua lunga. O le ita loto le anga. Whai tio i sangata. Tafi le fale. Ma mantoa sa ili iai. Se ia e maua. Maua li tupe lea o le iloa. Mai a maua whapopoto ai ana wo mai tua oi mai ia. Whai atu i tātou oli ia. Wana o maua li tupe na le iloa i atea. Tai le tua na maua. O te whai ati o tau whapele oli lumo a ngelu le atua. Ona o le tangata ngasala e toa tasi. Ua salamo. Tafi le fale. Tutu le la mepa. Tafi fale. Le sueina le vaino foa. Tofia nisi o tātou. SISDAC Remnant Church of the Living God. O le iloa i te tonu o vaino foa. Po le iloa i lunga i tūlanga le te pese. Ai te le iloa la e te le iloa. Tai au nei. Lo sa ili le anang pa iha. Ma musu atu i lo loto. Tai au nei mo oe. Na saulo le wi fa mau o matau mai la le tale le wi. Fa mai tu se o fetala o testanga to luo na tali. Wa ia tu le wi lon tamase na ia mai a taulo tofi o oa. Tanga te pipi i alo na loto i le oa. Ma mea le o langa. Ele o popole ia le aiga. Ele o popole ia tia ele aiga le polonga isi o nauso. Pau al me alu ia faalu me loto ia. Se nai a mai lo tofi o le oa. Pai luole ia wana me ia te ila ua. Lona shea tole wade. O mawaina ia son whapotpote le ui mea uma. Wal malanga le nu mamao. Nu mamao o le ata o le o langa le nei. Pela talata mai ai ihi. Ai mamao le me o iai ma le atua.
O lo tu le sia so ia au ba tu. Le fale o le vape. Ale la tamai o me sa fa sa. O fa tanga. Sa tani fale ngai fai ai o tamaiti. O tu le ula le vape. O ti ai fai ai. Ai o ti ai le vainga fua. Tau nei, o lai tutu la me paisai. Se nai au mai lo tofi le o wa alwe wono fol testanga tole no ia awina o ia iona fanua e fafanga ai pua. Pai mai wa saule o ngi tele no. Ona fato a mativa ile o ia wa alu uman tupe. Wa alwe wono fol tasi ainga. O le ise ngai luenga. Ale ainga le yella to sai pua. Ave lo yelga luenga mo. O me foi nei toi mai me ai e alu fanga i pua. Ai mai wo tupulo na manau i tingi me ai nai pua. Ia ma ona ai o ia. E lei lava se tasi wa vanesina me i hateia. Wa alu fanga pua. E lei tasi me na me pua. O vai atu ia i fia ai. Ia wo tasi pua ai mai ia me ai pua. Wa alu ia wan ona tamai ai lea o ia. Amen. Le se senga la lea. Te le tātou e te oti ai ai le mea te ai. A tangata lea fai mai ona tamai lea o ia whapeane. E le to te leo au nalo tamaa. Wa whaulai ala tau areta wa te toe. O hau o te mate laina. O le tu lai maru lo tamau fai ati a te lo tamai wo wanga sala ile o ile langi. O salamo. Ana le ai me ai pua. E le salamo. O wanga sala ile o tamau ile langi. Lo mea fale nganga le ata le mele wa mai. A to mauluma lo tamau. Wale to angana ta wa lo wa tali aisha o la vaenga uma lena mai wa uma wala isa vaenga ye be ha ye pe o au na ona tama o lo fatu no wala isa right o abese ma me a lo fatu no te lo o tama lo fa le o sa wa ya ti ele o le ata e nau tātou umala. Ele eise se o tātou e sao le langis tātou a mea o tonu. A ono le lofa tu no le tua. Le lewa nai mana o le tua le tae hao nei e te o iai mau o iai. O le te anganta uolo wa tali a vea upe stasi o ona. Tu la ile o ia wa alu lon tama. Te le ilo po le alma mao le mea na savalia ilon tama. Al tae au nei ele ma mao lo no foa ma le vai il baptiso. Tu la ima e fo ile tua. Tu la ile o ia wa alu lon tama wa ilo at fo o ia lon tama. Ona muti vale le o lo da lo fa. Ta lo fa. O aso umai e moe miti. O tau e iei whanau to te ilo langona. Moe miti. I se aso e fia vai atu isi o Natali o to e foi mai. Ele e ma whaina alu e asi. Ele e ma whaina alu e sue. Se vanga nā o foi mai. Wai loa mau atu o lon tamana muti vale leo lo nalofa. Ua momo e hatu. E leo i lope e fia tau sanga o tamaha. Ua fusi a te ia. Masongi atu i a te ia. Te whapena ale muti vale o lo alofa. A vai atu lo uso lo tu fine. A te li i a fine. Ua sau ia Yesu le tae anei. Foi mai le ateli lo tamai wo wanga sala ile o le langi ato mauluma. Wa fonga le tali el tama.
Whai atu ta mai ana o ona. Au mai a te au le ofu ta tapu vai. E au pito le lei. Ma wha ofu i a te ia. Mai atu se mama i lona lima. Ma wha se i ona se vai. O le tali al tamaha. E le ai. O le a. Au mai le ofu ta tapu vai. Le ofu tala loa. Le ofu alo ua tali i lava oe. Au mai. Au mai ma se mama i lo lima. O oe alo ua tali. O lo ua lofa tunoa. O te au mai ai oe. Ai sea. O alo ua tali i le nei nauti. O toe ola mai. Na lei loa. Aua maua. Ona lātou oli ai lea. Hapa mastatou ame. Tō fia ni siltae ao. O lo lei loa le vai no foa. Te tono le pumoni. Ai te lei loa ua ei loa. Ua e lei loa. Sai le valo na tali matua. O sauia o la talata mai le fale. Ona whaalongo e leo i la au pese wa tā mal siva. Leo matua whaafonga i whaupeso ai. Ua Italia. Whaupelu Sulima. O wala watu i al tasi a wanof Sila. O lale wingol nei mea. O mei o i a teia wa saulo uso. O fasi ai elu tamalta mai povi peti. Ena o toyo mai o ia ola. O na Italia o ia ele mwhaina ulfale ai. O alua toi leo lona tamai fafo. Ua whaole ole i a tea. Amen. O saulo uso matuale na alu mama mea. O mea mala toe o mea ia. Ale na sau alu na usola i titi na alu. Wha alu mea. Ale o fasi po peti. Wha ofu lo futala loa. Abe i ele mama. O tutusa maia. Tō fia tātou e wha pēna. Tō i sauna ale li le ala nafi. Wa lewa no tala au. Wa lewa no tinga ina ne e kalisia. Wa lewa na solo male olua tia ne ngā ruanga. Ai o mai ala tō fia pule. Nā la tue leo lon ta mai fafo. Mai ua whaale hole i hatea. Whape mai lon ta mai whaauto. Tau sanga i tele o auna i hate oe. Wa lea i lava sau polo inga wa usolia. Tau si uma polo inga se fulu. Tele e mai lava sa mai oti mao. Mātou te oli ai mao o. Peitai o lo ateli le na sa na fa o matia o mea fa atasi ma fine talitane wa sau o ia na e fasi le alta mai po peti mana fa ia tia te tae ta te nonofo pe ma oe o mea o ma foi o au ia o te tau foi on tatou fia ma oli oli wa lo uso le na oti a o to e ola mai na leiloa a o maua Papu tol sulu. O ilana umai tala. O le tala ele o le ateli ilea. Pau ale mea e iailo na right na nofo fa maon. A iailo me tasi na misi. Ele ia te ele alofo al tama. Fa maang alo isi o nauso. Ai te talia o lona uso. Ona o mai whaatasi lele tua whaata oto ia. Ma o mai ai mal mea lona lua. O le ata o le tupe na leiloa. O le ata o le tupe na leiloa. E wha matalai. O le mea na whaia
ina ia toi la be ia ile uso matua. Tai au nei, te le uso matua ia te tono le tātou awhia. Au lo sa ile Yesu mo oe. O te tali tonu na li ua le uso matua. Malangona al salamo. Afa ia le vehai oe. Tai au nei toi o sifianga i ngai mai Yesu. Awa nei whatangaina se loto leanga. Awa nei whatangaina se me tasia mai Satan. E abe e se ai lo tofi. O lo tofi ale langi ma leo lai whawa. Tai au nei e te sawa ia Yesu Kiriso. Tai au nei e te whapea nei Yesu e. Oa o le wii na whamau mau oa. Yesu e o au o le matua. Tasi paneta na leiloa. Na tu ua le langi. Ae fio mai. E la vea ia te oe maa. Se tasi e fia tulai mo Yesu. Po le wii, po le tupena le iloa. Po se tasi i so se meha, no whaina e tulai mai. Te lo ngā ioi le nganga pa i ele nei taia. Aftai se wa uso lo sau. Ai oi le ngang pa ia. Ai oi le ngang. E se tasi sa fa mai le upol spa e peto tasia le ngang. Peto tasia e oli angelu mole langi. Ia le valau e Yesu mo oi le so. Ia se sile nei afia. Na te langona ina le valau o lofa Yesu. Taile lusa nei lo tu lai mai. Ai oi le nganga o le tua whaftail tu fi. Fine o lo tu lai mai. E umale hasole nei. Wa mata nei le te langona le vala au. Wa mata na mate atu le vai tafe le uferate. Whtaila fine o lo tu lai mai. Walau Yesu mo e. E se tama. E se tina. Tail telvo lo tu lai. Tele taime whaingatai mātua na tu lai mai wa lewa na nofo il pōngsa. Tūr whanau. Tūr whanau mo Yesu. Ai oi le ngampa i ele nei taia. Tu e se tase fia tu lai mai. E se tama. E se tina. E se talabo. E sue. Lo wola le moe. Taile tina lo tu lai mai. No ia il whanau le tua le nei awhia. Whai e te lolo musu atu le ngā pa i a te oe. Lo hawa noa nei e tula i ai. Au e te fefe. Au e te fefe.
Samoa se a te o ti ai. Tu mo Yesu. O te tūfo iau nei. Tu iau te whawhetai le tua ia sa umalo wola. Sa umalo wola. Lo wala au Yesu la na whana. Suele Lauga na poa fe mai le anga pa ia Willie. Fe au whapitole nei. Mo tupe o lo le ilo e te tonu le kalesia. O mate. Whai o lo i se tasi. A te langona ina le musumusunga le nganga o le tua i luna tau. Whai nei tūrai mai nei. So se tasi, so se ma, se tina, se talavou, a peane Yesu e, tai au nei moa, tai au nei wai lo mai sa mo ai no fai oe ai tasi alfisi fa fena ilwa sa pati o le tua nei lo ai na fai oe le tua tai au nei wai ele vala au wai la to wai papiloni e tulai mai ol fana o le tua lo le ilo e tono le vai no fua tai tu fine tu lai mai. O sila le tua ia te oe. Ai oe le anga pa ia se ngai o inga bawalunga. No fai atu e uma le so wa matana lue se le mua le anga. Pera fai te tepe iai. Tahau nei sa pai ai mai la ngona le oli ma le fia. Mai moe miti le aso e matala i le langi ma wanoa. Ai a fio mai Yesu. Whaloina le alanga whanau le tua. Lo mata wa tua nei whatali ai. Wa fio mai. Lau tu e wala au lea. Te le mana e whatau anau i ati. E ai se te maha. E mataitai o ainga. Whaine tū mo Yesu whaftai le talamaulo tūlai mai. Au ngai oile ngang pa iel nei taia. E ai se te maha iso se mea. Whaine whapeane o te tū mo le tū e laso nei. E ai se tina. Pia tūlai mo Yesu. Whaine tū mo Yesu taia. Toi tasil wala au. E se talavou. E se talavou toi. Pia tūlai mo Yesu taia. La tātou te tāra. Lo Matu te mai o le langi. Matu te le tūlai o no sangata. Matu te le tūlai o no se lotu. Na Matu tūlai o na o oe Yesu. Na e maliu mo i Matu i Kalevario. Na e fo ina lo soifua ina i Matu wola ma Matu whanau. Tai au nei Matu tuinatu i Matu taito tasi. Iau ao lofa leli ia. E Matu whatasi e ma oe le langi ma le ola e whapau e sa. Tai solo pamai. Tai Yesu. Ia lo sofa.
O le lavati a kono i mai loa ma atu latou sauni tatou sauninga o le papisonga le nei a nei tuaso mai tatou whaamene mo tatou te tai ia ia le li tulai loa tatou whaamole a tatou leo sauni mo le papisonga tu atu sauni mai loa tatou i tua yo ia au whaate tali tātou sauninga, whaate tele lava, si o tātou te tai i le manavanga pa ia, i nei tuaso i au te manatu i au naua te atu i ai o finangalo mo tātou wha moe, le mātango fie ma le lina o le fionga pa ia le tua. Te manatu lava o se whamrianga lea i a mō oe, mo i tātou ai eise tasi o le vano filfilinga, su mai ma wala uliaina, i le nei sapati, talo i le tua i le whau na whinau, le nganga o le tua mai tātou, ma lo lea le lava pale mai, ma le ansai, malo le tātou sauninga, mai lava i ona tumutumu se o i oneo, na yaso i au tātou whate tali, i al tātou sauninga mulimuli o le papisonga, i le nei tuaso o le sapati pa ia o le tātou tua, wha mole mai tātou fai pese, wha mole, langi mai nei vi inga ia whate tali atu i lātou, ia mo le tātou sauninga, pa ia o le papisonga nei tuaso. Amni e tele lava le atua, ia te tātou, na yaso whaftai,
tātou tau tinonga. E whāpea lona lawina. Wa utatonu i le tua le tamā, lona alo Yesu Kiriso, malona nganga pa ia. Wa utalia ina le maliwa Yesu Kiriso I Kalvario mo le tongi o le ina o au sala. Mo wa utatonu e whala ina le tangata mai le angasala mo lona taui e ala I whātua tua I lona toto na whamalingina mo I tātou. O whiriwhiri o te la whai laulangi, lang sala, ai tali ina Yesu Kiriso e vea maua li whaola, maua o te tonu o le atua uia whamangalo ina wang sala, ma au mai a te au se loto fau e ala ile ia Kiriso Yesu. O tali ina I le whātua tua le ami o tono e Kiriso, maua o mo tinoa o ia o lo fautua I le malu whalangi, o te teritonu I ana folfolanga na te whamalusi au I le mana o lona ngang pa ia e nofo I tonu I a tau, ma au mai le malosi o te whai ailo na whingalo. O teritonu o le tuspa ia o le awhiong pa ia le a le tua, mua na o le pau lea o le tula whono le whātua tua e ola ai tangata kirisiano. Ina wao walofa I le li malo loto a toa, ma o na wai o te tausia le tula whono e se fulu le tua, e au fiai ma le tula whono e wha o lo whaatuni na mai ai tausinga o le aso fitu o le vaiaso, e a vea masapati o le li e tusa ma le mana o le Keriso, manu malo I tutono I a tau. O teritono lo tino malu lea o le ngang pa ia, ma e te tau ona o wawa I le atua le whaangaina ma le whaatau lei o mea le lei uma, ma o alo ese mai mea leanga uma, o iai lewa malosi o te paa ma mea inosia uma ua tā ua mai iai le tuspa ia, a toa ma le whaangaina seo vaila au, ma so se mea e whalangaina I le tino le tangata. O talia ina le awa onga, I mea alofa whale nganga mo o te tonu, o le nganga o walaanga o le tasi lea whailonga, o le kalesia mulimuli a le tua. O te tonu walata le fio whailua mai o Keriso, o le wha moe e manuiai, mo o whirwhiri o te saune e wheloa I maia I le while mo, ma o so sani atu I nisi, ina ia saunia mo lona fio mai, male mamale tele. O te tonu e whapei o na whatuseina le kalesia le tu le tino Keriso, o lea o te whiawhiai e langolangoina na le kalesia I au suai, ma taulanga, whapea lo malosi ma lo wanganga atoa. O te leina le whiangi o fau, ma le aonga I le papasonga whatofu, ma ua o nau ai, ina ia baptiso ina au, ma whaatino ina, ai luma o tangata o lo whaatua tua ia Yesu, ma lona mana ua whaamangalo ina ai ia uang sala. Ina ua o iloa ua malamalama le lei I mata upu whaavai o le tuspa ia, whaapei ona o ina ele ka le siasa fitu, o le toe fio mai, Tuufaatasiga Samoa, o lea ua o fiai, o te tunatu lo wola e mole mau mo Yesu, e tusa maia tulanga mo walunga male taua. Ia mal toi tau tinonga o te tonu, o le au whapei ona alangaina ele kalesia sofitu, o le toe fio mai Tuufaatasiga Samoa, o le FEAU MULIMULI lea na valoia mai I le tuspeia, na te valawina mataliaina mai tangata o tunu uma, lanu o vasenga, mangangana ese, manauna wai o te fia iai I to tonu o lea e kalesia. E whain tātou tali mai le ioe. Ia, whaftai. O lau whaia tātou talo, tu atuailu mo le tual nei sauninga, ma te tala alo iai le vai patisonga. Io vaelo mātou ta mai o le langi. Ao e sila I le langi,
mai le langi lo mātua tua o tu lai i lātou nei. O i lātou e ua filifili le so. Neri e osi whea ngainga ma oe. Wa lātou i loa mo mātou malamalama o pu taimi. A o loo i ai lau wala au le li i e soifua mo mātou wola. E leo lotu. Ai o lau fio e whaula i nai mātou. Mātou te talo lea nganga sae se i ai lau fio le mea nei. Whaatumuina ai le nei malu le li i e. Fina ngalo ma wha moe moe i lātou e le vanua filifilinga i le nei aso. Ai maise le li i e le whaatinoina o le nei sauninga. E ala le tunga mausua vai o le vai pautsonga. O le lea nganga sae se i te talalo ia. Le li i e le nei tunga mausua vai ia. Lau au no le a whaatinoina sauninga le nei aso. Le li i e tai mai e lau fio i le langi. O la mātou talo lea ia vi ia lo swafa siri se. O no Yesu Kiriso ole mo mātou talo toi nei. Amen. Vai al baptisonga ele nei tai au lo tinae so se fina yoane nei tai au faftai wai ulau filinga fili fatasi mai Yesu e ala le vai al baptisonga e fia nei tai au no au le fifi au le tala lei pa patiso ati o le swafol taba le alo maleanga paia amen. Ole na fine le terbo ya emi la faile ole tai au fili o sferinga ma Yesu lo na li faola ala le vai al baptisonga lo a fine emi la faile fi le tai au papa tiso ati o el swafol tama le alo maleanga pa ia amen. Ole fine a tole foai le tai au o i ulana fifilinga tu ina tu lona soifua ya Yesu ala le vai al baptisonga lo tu fine tole foai
O a le whaiwhea o le tala lei, fia le tai au e papatiso ati ate oe, i le suafa o le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Fine a Penelope au vai. Nei tai au, whaftai le atua i nei alo mwhanau lau tarabou. O foi natu soifua ia te oe fifia le baptiso atu. Penelope au vai nei tai au. I le suafa oe le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. a vijay a maenga. Paptai le atua le taiao, fifia papatiso atu le atali nei i a vijay maenga. I le suafa o le tamā le ano ma le anganga pa ia. Amen. Ole Natalia lasi ape moe mana tunatu. Whaftai nei alo mwhanau. Whiwhiri lato ina wanato langona ina le wala awa le atua. Le atua e lo mato tamae o le rangi o le leitai au. Ona wawa le whaiwhi au le tala le lei, whiwhia e papatiso atu. I le leitai au le atali, i le suafa o le tamā le alo ma le angang pa ia. Amen. Le taria puni firimaua. O awal whaiwhiau le tala lei, whiwhia papatiso atu, le neitai au le taria puni firimaua, i le suafa le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Talabau ia sui e unga. Nei tai au, whiwhiri o ia o swhengainga. Ia la i le vai o le baptisonga mai Iesu lo nani whaona. Le lo wafine sui e unga. Nei tai au na wao le whiwhiau o le tala lei. I fia e baptiso ati a te oe i le suafa o le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amen.
Dokas Makawa, Filio Yal Netayao, Teos Ferranga, Mayesuel, and Royal Baptisoma. Wafine, Dokas Makawa, Netayao, or the Fifia Papatiso Tiateoi, Swafaltama, Leano, Malanga Paya. Amen. Oya 14 of Solai. Leitaono or Fefea will tell a lay, Fifia Baptiso at Yate 14 of Solai. It is Waffle Tama, Lealo, Malanga Paya. Amen. Ya Tali ni ki le chayao fo ya fili le chayao tu mo Yesu malana pumon le chayao no or fefea or talale fi baptiso ati oe Tali ni ki il swafal tama le alo malanga pa ya. Amen. Fine na vea tuunga I file te whawhaula o singa whengainga ma Yesu le vai o le baptisoma. Lo wa fine na vea tuunga le tai au fifia baptiso ati a te oel sua foltama le alo ma le anganga pa ia. Amen. Bo tia mai Angela tinai tuunga le tai au fifio ia o sferenga ma Yesu ala le vai o baptisonga le tai au le tuona o fifia o tala le fifia papatiso atu tinai le tai au tuunga I swafa oil tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. Ole taraboia tu singa ofisa I tai au fifile te whafou leo singa whengainga ma Yesu le vai o baptisonga. Lo afine tu singa ofisa no au o whaiwhea o le tala lei
I fia baptiso ati ate oe suafa o le tamā, le alo ma le agaga pa ia. Amen. Sarabau ia Georgina ainu i filio ia le taiao e o sferaiga ma Yesu e ale le vai o le baptisonga. O a o le whaiwhia o le tala lei fifia e baptiso atu i ante oe Georgina ainu le ni taiao le suafa o le tamā le alo ma le agaga pa ia. Amen. Sini sini na ia saunia ele alava setasi wana oia le falata tai ale nei o lo ye ale bala awale tua lo se fua mai se o le tātou wola le tai au. A usuina levi inga ma usuina le pesi. Te langona ina i fo le ta ele o lo finagalo ma le ta ele o lo loto le tai au le ni. Le ngaruenga ma le musumusunga le anganga pa i o le atu. Whamatala atu ia te oe le taimi ma le soifuanga o lo e soifua mo tātou wola ai. Wa uma le taimi ale atua wa leo toi ai se taimi mo le whanau o tangata. Ai se a tātou te le mawai le wha moe moe, ai se a tātou te le mawai le awa noa wa mai ele atua. Ano iai le awa noa le tai au le nisi. Tuina atu ai lo soifua mo le tātou wola i le atua. Tu ai mo Yesu le tai au le nisi. E tu sole vala aua le atua. Sauni mai ale. Baptisonga le tai au. Aua e te whatangaina sisi lava mea e sili atu i te oe. Nai lo le vala aua le atua ma le tai au le ni. Sa ia le taimi le whengainga tuai le taimi o noa. A o langa le whenau se lau luas fulo tausanga. Nao lo na tale taimi le atua o tapunia le waa. Ta lofa iai latou. Ua latou to e whee atu, matangi au e atu. Noa fiola. Ta tala mai le whaititoa. Awa tapunia le atua le whaititoa. Taimi sa maua le avanoa. Whapena le tai au le ni. Olo ta tala le awa noa mo i tātou. Ole sonei a Dan Baka. E taimi al soifuanga e le mautinoa mai le ma whaitau lia le soifuanga ma leo langa le tangata. E tai whai mai whamtalanga le tispaia. E oli a ngelu le langi le tangata nga sala e toa tasi. A e sala mō ma foi mai. E peo le ata o le ui wha mamau oa le tai au le nei. Whaktai le uso. Ia Dan wa ia langona ila le tai au le nei. Olona ola ma le soifua. Tu siai au le langi le tai au le nei. O lana filifilinga e filifili ai mo Yesu. Ai leo tangata. Lo uso e Dan Baka le tai au. O au le whaife au le tala lei. Fifia e papa tiso ati a te oe le suafa o le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amen.
Au sauni mai ale Tali le mo le baptiso. Mata ye se tasil tai au le ye se tama. Se tama tu e tai lo na inga ya Yesu. Mata ye se tama le tai au le ni. Fai na tu le tai au le nei ma fa pe ifo. Tai au le nei Yesu. Te tuai mo oe te tai lo wa inga. Au tātou iai teimi Sili ana whaingatā le soifua. Lo iai le wala au tai au le nei mo i tātou. Mata iei se tasi le nei tai. E iei se tama. E iei se tasi le nei tai. Tiraya suria au le moe. Te le tau sanga lon soifua oi foi natu. Whaonga ai nai mo Yesu mo lona whirangan. Tai au le nei whiri ai oia. E osi whiangaiga ma Yesu le vai o le baptisong. Lo tina e suria au le moe. O au le whaiwhia o le tala le lei. Whia le nei tai au. Pa patiso ati ati oe le suafa o le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ole atari an JP nei tai au. Whiri o se whiangainga ma Yesu. Ile nei tai au ala le vai o le baptisonga. Lo atari e JP se mon whangai. Nei tai au whia e papatiso ati a te o le suafa le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Le Sachaina Charupe Newtana Matua Le Taiao Filio ia Mawala bar soifua me le manoa mai le tua te osi whengai mai Yesu lo rani fauna. Lo soe te lupe vautua o le taiao o na wao le whaiwhau o le tala lei. I fia e papatiso ati a te oe le suafa o le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Amen.
mai le vi inga lo langina e ai le whaulatanga sili ese sau nia Yesu mo oe mai tātou. Whaulatanga na lewa mwhai ai ona e au lia mai ai le tai au ma tātou mau ai le soifua le manosi ma le ola mai le atua. Le ala ina i le wala au le tai au le nei. Au tau si Sila mai alo mwhanau. Whangaina le atua le tai au ma pai ai le anganga pa i o le atua. Tu ai alo mwhanau. E o si whiangainga mai Yesu le vai o le baptisong. Ole atalia famnu fasavalu I fili leita vou e os whengainga mai Yesu le vai o le baptiso lo atalie famnu fasavalu faptain leita ya we fili e os whengainga mai Yesu lo wali faula o te fia baptiso ati ate oil swapal tama le alo ma le anganga pa ia. Amen. Pai tau tusio e peru o lona mtau pusfutasi. O lo whamatala mai ai le lisi o tangata whātu o tua. Ai le vai ngata ua o le whamatalanga le tua I le ia noa. Mai na fausia e noa le waa. Ma le whamoe moe ina ia ola lona ainga. O le pateriaka I te tonu o lona ainga. O le manatu ia I mea o le soifuanga ma mea o le rolanga. Ae na turi matai lana vai. Ia whasaulo na ai. Ia ola si o na ai. Amu tangata le fausia ino le maa. Se lau lua sifuru tau sana. Fau lava le waa e noa e tusa o le upo le atua. Ai na le toa valu o e na whaolaina na o noa malona ai. Whape na le toi taimi leo o tātou iai. A mata I eise ta maa le tai au leni. E eise ta maa e tu e tai tai lona ainga. Ta pena lona ainga le whamoe moe le aso e fio mai e Yesu. E eise ta maa le tai au leni. Whamata Yesu ta manta au nei e tū mo Yesu. Tōro na loto e tū mo Yesu le nei tai. Whamata Yesu tas. E Yesu ta mai la loifo le nei man. E Yesu a inga ta maa masitina. O whafonga mai lo leo le nei tai au. Whaina fili. Tu mo Yesu le tai hone. E Yesu tina. Whaftai le tina. O iei le wala au le atua le tai au nei mo I tātou uma. Tai au e te fili ai. Te ma ai a Yesu. Sei whai e le atua wa venga ia te oe. E te le I maa fauina. Tai au le nei, o lo iei le wala au le atua mo I tātou. Whamata iei se tasi le tai. To iei se tasi e tū mo Yesu. E iei se tala bo. Whamata iei se tasi. Ioane torusu ono. O lo whamatala mai aili. Le tu ua le mamalu o le atua le langi. Fili le langi antoa. Ea bea Yesu ke viso. Ma liu mai le lau langi ni. Ina ia tongi o la ina I tātou o lana whana. Le tau langa na sau nia e le alo le atua I kale wari.
Taulanga ina ia e ola mo tātou ola manai o tātou aina. Taulanga e tasi a afe. O le taulanga e anangata. Aina tu ua le mamalu o le atua. I le langi a fio mailo na halo pele totas. Ina ia saunia le whana o tangata i le whamoi moi le ola e whama. I le whaumi umi le walau le tai ara nei. Alo iei la tau alo iei le wanu o whilwhilinga. Whilwhili ai mo Yesu le nei tai. E te tū ai mo Yesu. Ole a finere ya koiri fasavalu pa taire yalo mfanau fili tayar lei e os ferainga ma Yesu ala vai el baptismo lo a fine koiri fasavalu o ol foi FEAU ol tala lei fi baptiso ati ate oe i le suafo tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. Nane ya piu tupai i fili nei tai au e o sferaiga ma Yesu ala le vai o baptisonga lo tua fine piu tupai o ol fai FEAU ol tala lei i fili nei tai au e papatiso ati ati o le suafo ol tama le alo ma le anganga pa ia. Amen. Mata i se tasi le tai. E se tasi e toi fili a ele in. Foi al tātou talo fai. Te le toi maua se si avanoa, wa uma le avanoa. Wana nafi wa uma. Tai au ele mai noa. Tai au le nei. Sa pati le nei. Sa pati le nei e te fili ai. Te rua sferaiga i ma Yesu ala le vai o le baptiso. Ai whafonga le FEAU o langaina le FEAU i pō taitasi. Le nei tai au ma le FEAU o mai e le atua. Le ka le sia pele le atua le tai au. Ua leo tai eise taimi wa uma le taimi a le atua. Mai le fiong pai a le atua le tusi o mātai o se ale au ngā le tangata. Na te maua le lalo langi uma. Ai mau ai lona ona. Se afu se mea watu le tangata e tongi ai. O lona ona. E le ai se mea. Pau o lea o lo soifua e tui natu. Te whirwhiri ai le tai au le ni. E ala le vai o le baptisonga. O le whai te toa o te tala ina mai. E saunia i tātou i le whamoe moi le ola e whamau. Mai a whai e le i loa o tau. E le mawhaina i loa o tau le mano le langi. Pe a whai e le to e papatisoina i le vai ma le anganga. Musu le anganga pa i o le atu. Whatino ina le ala le vai o le baptisonga. E ofo i nātu wa ilo soifua, ma tu i nātu lo tātou ora. Fili whatasia, ma Yesu ke viso,
lo tātou wari whaona. E mai alo le pese leo whai alo le tātou talo whai. Whamata to Yesu ta sili tai au nena. E Yesu ta maa. E Yesu tina. E Yesu tina le tai au nei posi ta maa le tai au nena. Le whau mia le wala au le nei tai. Fili ai mo Yesu le nei tai au le vai o le baptiso. Te le iloa po le ale me tupu a tai au. A o le ava noa wa e maua. Le ai le wala au o le tai au nena. Whaptai o lo iai la tau. Fili le tai au nena. E o si whea ngainga ma Yesu le vai o le baptiso. E mai aloa le. Sau ninga o le baptisonga o i la tau nei. Tapu ni alo ia lea le. Vai o le baptisonga. Ai whai tau tusi o Roma. O lo nam tau pui ono lo whamatala mai ai. Le maliwa Yesu o le whatusa leo le baptisonga. O le ata, o le tanu mi o le li faola. O le ata o le aluifo le tangata i le tunga mausu a vai. Wana tia ai matanu mi ai le tangata tuai, le soifuanga tuai. Ai aona tu manu lo mai. E tu manu lo mai a ao Yesu Kristo. Le ye le wala au o le tai au le ne. Whamata Yesu tas. I le tai au le ne. O tina ia nele, nelu, nei tai au, fili o ia e o si fia ngainga ma Yesu e ala le vai o le baptiso. Lo tina ai, nele, nelu, o au o le whaifea o le tala lei, fia e papatiso ati ati o le suafa le tama, le alo, mare anganga pa ia. Amen. Tere ia wese male, vai o baptisonga o Tali la tau e. Whatanu ina le sauringa o baptisonga, whamata e to iai ase tasi. Tai au lene. Mata iai ase tasi o na langona ina. Ai whainga tāna tu lunga o na lewa ainga tangata. Mata iai se tasi le tai au. Loa iai la e u saunia. Mol baptisonga le tai au. E iai se tasi le tai au. O lo iai la tau, o lo iai le vano fifilinga e au ane tau fia lava se mea tasi. Mata mwhaina e tu lai mai le tai au. E iai se tasi. Filfili ai mo Yesu le nei tai au. Filfili ai ma whapeifo Yesu ai. Tai au le nei o le tai au e ofo ina atu ai le uola mo o Yesu. Te la fo ai mea o malama o le soifu. Au le tai au te filfili ai mo oe. Tu sa lava po le a. Tala Yesu o te le isau a mai le pelu. Le file mu la langi. A o le pelu o le fionga le atua. Le ana e whafonga iai. Tupu ai leo lo whatu atua.
Talai le Yesu mareko suono o le fatuatua ma papatiso ina faola ina a o lele fatuatua e fasala ina tangata fatuatua ya Yesu tali tonu ya Yesu ma le upo Yesu o fatuatua le o le lotu ele o tangata au fatuatua o Yesu e faola ina mai aona papatiso ina ona fa mau failonga ina le o ia le anga pa io le tu le anga pa ia na le tu e fai tau tu se luka ya o mai sauanga o mai fangata ya o na anga le anga ina o i tono sunako fai mai e ia le anga pa ia e tu mo oi na te fa soha tia te e upu uma ma faina e tau tala tu ai. Lenga luenga na leanga pa ia e sosoani a te oi. Tai a te oi mahau, mai tato uma i upu moni uma. Lenga luenga leanga pa ia e fautua, e fe sosoani. E tai fai maltuso e feso, a ona, fati ngal tangata. Ma ia te ina leanga pa ia o le tua. Ona oi leo le angpa I o le atu. I le oi e le mawhai o na mwha matala talai. E eise tasi le taia. Wha mata e eise tasi. Fili ai mo Yesu le taia. Ole atali le ya pena au le moe I filia ia lita au e o se whengainga ma Yesu e ala le bai o le baptisonga lo atali e pena au le moe o au o le whaiwheau o le tala lei fia e baptiso ati ate oe I le suafa o le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. Te eise tasi le lau whiri tātou tala. E eise ta mā, o eise tina se tala bouli tai ori. Whamata e to iaia se tasi. I le tai ori ni. E eise tasi au te le whiri tātou tala. Stangata e to tasi. Lo mātou tamae o le langi, o le o mātou loto o le atua. Au mātou whaia me sisili mo oe, le ngata lau o auna sa alanga ina le whiau o umal taimi. Whamatala mai le atua, le vai ngā taimi o soifua mo mātou o langi. Whaptai le tai au I lātou na whiwhiri le tai au. E uia le vai o le baptisonga e whiwhiri mo oe. Ia lau whaamlianga. Ia lau whaamlianga mo I mātou umale nei tai au. Ia vi ia lau suafa e whawawau. E whawawau lava. Amen.